Là, en direct, donc je vais juste lancer une petite musique, mais sous le fond. Donc, les micros que la 4 c'est juste un. Moi, j'arrive. Là. Who's that? Okay.
بلوكي ما كيف يقول جوست مثلا كما ترى كيف لا ما كان يزهر زهر ما هي شالون دي فيري لا ديريكت ولا نزول في لون صوفي سون غار سري ذاكي ماينوس عند دناوية ولا ثربات من المنزل القبيل ثربات الله جيسكا دونك الساكي اسبو ساكي ثربات من ثربات بور لحاليس وصفراحة ماضي ماضي لكن الزغام رغم إجمود إنقورا ماشي ذي ما ننسوش وان الزوغ إيوا يا إيوا كنا نسقر ديش أمسال تنتذوي تاكي عن ثربات الله جيسكا نعرضت شيرا إم ذبرن إقضي من ثربات الله جيسكا إم يورا نقضي من ذغن وقاتي تحب بيني قدشن أطاس الثرفة ذاكي دونك أضروحة ديركتوما أتزويل عسي مس شريف ملال أسلوي أقديم ترفا لاجيسكا ذاغن مزلي توجور ذلاك سون انترفا ذاكي أديوي ثموليس أفلي حالا انترفا لاجيسكا مس شريف ملال أزول فلاك أسوفيسي أزول فرحة ثاسني نزول كي وقدي قلن ذاكي جان هذه الزوم سنزو بلي بيان سوى لي سيبورتو انترفا لاجيسكا اندمالن تنمرتيك مشرف مس مراد مزرو دعون ديوني تحب انترفات لا جيسكا يعاوني تابليزيو ريبريز دونك اذي لي هنا وكنا دي سقاردش لحالة انترفاتكي عندها في وضعك نقارن ماشي سواشو انزوخ مس مراد ازول انزو بيسي ازول مس فرحات تيك صحة العرضة كي سنين ازولي لسيبورتر لا جيسكا دينا المارك دينيف بيان انتوندي ازول وديكي قلنق البلاطو دينا أزول أنسوفي سيكتيك التسنات مس مراد أيت عبد الملك مثنا قدشن أطاس أفتر فاث من المزيان القبيل أثن يذنا ذان السريد مس مراد أزول أنسوفي سيكتيك أزول ملك فرحة أزول ينجون حرما أزول أقل سيكتيك الوزيستا عند الملك سلام عليك يا مس مراد أنسوفي سيكتيك التسنات دونك الى اذن اظن اميور الاقدم انترفا الله جيسكا مس كمال نايت يحيى الزول انسوفيس الزول في الحياه الزول في اللون متبرجم الزول في اللون كتير ملال اما زول تو لي سبورتر دو لا جيسكا اي توت لا كابيل سلام عليك انسوفيس مس كمال مس كريم دهام ذا غنزوين اقدشن اطاس في ترفا المزيان القبيل دونك مس كريم الزول انسوفيس زوج لون تنمرتك فرحة في العرضة جنية سينا زلوك وجد لأنك شايف نادي جنية بجون الحرمة ففي بليزير أن نور تترى بك avec le président et les anciens joueurs bien sûr et du Canada Morad ترى بح كل موند bien sûr الزوج ده فراني اللي سبورت الله جزاك الله من النفني تنمرتك كريم سوفيس اللي دعني إذن مس والحج نسعيد زولا والحج سوفيس يا دي فارغ justement il y a un micro mais ce que le Hadj Azul fait qu'il y a un soufis le micro il fait mais ce que le Hadj Azul fait le micro il fait qu'il y a un bon Azul الزول فرحاف الزول كوين في جوننا الزول اللي شيبورتو لا جياسكا عند ملان صوفي اسكا والحاج تنمرتي الا ان سلوي اقدم من السياسه نصر حسين داي دارف عبدون الزول فلك دارف عن صوفي الميكرو كان يخصي باسكو سقسي عليك ترى كان مو شوي لي الزول فلك يا زول فلك مفرحات الزول يمكن جاونا الحرمة en particulier les anciens joueurs nord c'est un honneur de adhérer ce soir et surtout monsieur Chérif Mellal notre président et كما سمع مراد والصوره وكما سمع قلنا داكينيا كما سمع مراد عبد الملك كريم خويا والحاج باش نلوكم بخير في اللوان نسمع بخير اللي سيبورتر لاجي اس كارد تبعنا ان شاء الله ديك هذا قسم فعلا سدويل تاعي ان شاء الله
ان شاء الله هذا راه حسن ميرسي سام قرانت ان سوفي سيك ديك التسنا اي ثنينا لكن في تبدا هو المس الدرافع دونك ثنينا وتمثنا ثنينا الخلفه ان سوفي سيك كل تم زوده سيلي دي وتم ثكي دونك ازول فلاما ثنينا ازول فلاك فرحت سام ميرسي كان في العراي ويا ازول اي ويد لاني ناين بقاونا الفرح ان حرمه اما الماس شريف من الليل اما لي زونسيان جوار avec l'honneur et de l'Iran, Azul d'Ahmayani, Farjan, regarde de Tavan, Shabat Saadi, Vivna, Tazwil, Tigerzen, Khaseka, la situation là, j'ai ce qu'on se fera. Merci, effectivement. Les halat al-Vafna, Osfrahara, Madi Madi. Donc, Adouala Hermes Kamal Abdslam, Ramurara Akdim, Islamikul, Mes Kamal Azul, un soufisme. أزيد لك على فرحات أزيد فيما ذاك بلاليدنا واللايف شريف تنهيون ليزونسين كويكيبي صلى الله نسعد بها الوقت الهان توفي لي سوليسيون بدو كي سنفرانس دي جوران إن شاء الله فنمر فيك يا مسكم أمشي مولاد مازال أزولي ينفرج انترباث الله جيسكا إن شاء الله دنس قرش تمثل تيانا الله جيسكا ودنيني كيرت تمثل وكني الغشين الزرنين إلا نواني الدوران دي الله جيسكا تنمير ثنو تنمير ثيك العمارة تنمير ثيك دونك جبنسو لش وين تسو يا خير لش وين تسو دونك أنذو ذات ويلتكي أدنوي أكن تدنا أول أثرفات بول ثرفات نيل مزيان لقبي إنا تدي ثزورة مشريف ملانيك لحالة صفر حارة دونك أدوالة ديرك غورك سريد غورك مشريف دونك شيني ذا شو تسمغلينيك أفلي حالة يكين ترفا وغجاسك أسبوسك سيك يعني لقد نخدم كونستايلة قنولي يعني la situation actuelle de la GSK il a quand même eu le fait سجي لي حالا يعني ذين يصفح نرى مثلا بليك سيفري كي يزافي ونافي كمم ليكيب لنا بلاس يزاف ولا شو خدم من ديبي ديبي سيزان يزاف ريكوتي دي جوار ان انترينر اي ويسي يفو با كيك ديريجان ويتو سا سجي يعني من ولي الكونستا سي ماتش سي ماتش سي 9 matchs dans 6 défaites, une victoire, 2 matchs nuls. Là, nous, on n'a pas nerveux à la division. Après le dernier, la défaite gagnée, la dernière défaite qui est contre ça, c'est une défaite amère, mleh. Mais tu vois, à la fin, tu vois, c'est que les dirigeants roulent, nous laissons en place, l'équipe est livrée à elle-même. Le président qui est en place, qui est bon aux Émirats, Philippe Sénis, on va dire que venir du club, il n'assume même pas ses responsabilités, il a critiqué ses joueurs, il a critiqué bien sûr le conseil d'administration UNES. Adnoral Darnia à l'entraîneur Iglen en place, c'est la même chose, il n'assume pas ses responsabilités. J'ai essayé que les formules Iglen, j'ai essayé que les joueurs que ça a en place sous sa main, ou les chiens du pareil, un plus, il n'est que j'ai dû faire les solutions, il est toujours reconduit en place. Les Iglenix, parce que ça se passe vite dans le football, mais on va sonner la sonnette d'alarme, les joueurs sont entraînés, il y a 3-4 joueurs à le faire, les joueurs sont chauds, il y a 2 joueurs, les joueurs sont chauds, il y a des agressions physiques, les joueurs se demandent le quart en scène, ذينيس فرح نرى مليح مليح عمشوا مازاليث يعني مقابش أتكفو يعني أتكفو مازالنا كات سي ماتش باش أتكفو أتكفو لاليهي دون دو ماتش دروطار مثل بليك لا سيتياسيون إلي كمم تا كريتيك نوغد يعني رجياسكات صاحبير
لا ديزيام ديفيزيون باسكو مازال نقي كل ان بلاس وسعينا هذا عندنا نوت نيتي دينان ماشي دين كينيان ولا توك سلسله ياسين ياكل شاك فوا تيليا اون ديفات كيني جافي ديميسيوني نا كيني جاسيم با لي ريسبونسابل جاسيم با ما ريسبونسابيلتي لي جوار مقضى وما يوم فلاس انت بعث لا جياس كام مي انا ودي بوين لي جوار كي انا ودي بوين لونتينور نيكا وحنا بودي بوين لونتينور كي تو سا سكادني كان أمزانا يمزانا قيثو قلنا في قانون تبع لاجياسكا قلي فين في لاجياسكا بيان سيو على لاري نا لاجياسكا اللي جاي با لي ريزو سوسيو كنا نقبلها نتوالي المظاهر يضرون تبع لاجياسكا ونقبلها ونتكافوس بليك لاجياسكا تروح يعني فيض لا دوزيام ديفيزيون باسكو نتوالي نتوالي خاصك اني مازال كلك ماتش افون لو ميركاتو اي تو سا مي لي حالا لي طاط غاف كنيا اون ك اونسيان ريسبونسابل اكسيونير ديال تبع لاجياسكا كنا دينا كان لي حالا الا قد نكا يعني باش اسنني ويجيب باسطا الا كوكذا كيا اروح نسقي ولا ازكا باش كنيا هاد نكا يكسوا سي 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 ميو نقدي من تبع لاجياسكا ناس لي زاكسيونير يقلن ثوادي تبع لاجياسكا سورتو جانتربيل لو بريزيدون دو سي اس ا باسكو لي لي برومي ريسبونسابل دو سيت سيتياسيون صوالا تبع لاجياسكا. ميرسي اما شريف دونك ماشي داينا دليني سو لي ديفيرون بلان تبع ذاك لاجياسكا الفا مال الفا فريمون تري مال دونك اضرو حا ديريكتومون مس مراد اي تاع عبد الملك كش اس بو سي كي تقدر تصاف تاع البعثه كي دونك هو اتون افي يعني تيكتينيك لان هو السؤال ريسبونسابل لا سيتياسيون كي مس مومنت لان هو بوينت دو دو ديريكتومون كان ميرتي فرحات بان بور مو لا ريسبونسابيلتي لي بارطاجي دي في زوارا ادنو على لونسمون دو بروفيسيوناليزم هذيك مرتنا صدر إذن بانسيان بروفيسيوناليزم سور دي باز ونلاقارا عندها تفض إن أسوسياسيون نون لوكراتيف أكسيونير ماجوريتير دون إن سوسيتي بار أكسيون كاركتير كوميرسيال سا دونا ريفليجير تاقي ديو دي في سنين لا كومبوزونت إنه لا سوسيتي بار أكسيون دي سوات نيو سيتي ليكزيجنس دو لا فيفا عندهم أكقار il faut passer de l'amateurisme au professionnalisme donc très malheureusement dès le وقت de l'era وجد les présidents de club England dès le وقت نيا c'était à l'amiable c'est que ça a fait aussi un entrepreneur ça jare ou c'était un commerçant a fait dawa c'est 200 millions a fait dawa des actionnaires de Cerber malheureusement la grandeur de la GSK ça fait un actionnaire à un dinar symbolique donc c'est un autre point. L'autre point que je peux aborder dans, c'est bien être, c'est que même nous connaissons les supporters, on est responsable, mais soit les Aujagins, et malheureusement, une minorité, il y a un seul coussin, il y a une dizaine, une poignée de supporters, ils font la loi de la ville de Tizi Ouzou, un entraîneur à Diasson, un président à Raïdin, un manager à Diasson. Donc, nous connaissons tant que supporters de la GSK, c'est une part de responsabilité parce que réellement, je ne sais pas si combien de millions de supporters de la GSK. Donc, c'était un tout, c'est un problème de fond. Oui, il faut un assassin, ce qui est dans sa couche, heureusement, dans les réseaux sociaux. Parce que tout le monde est venu, tout le monde est venu, c'est que la GSK, on a vu tous les détails, on a vu que les managers, c'est des corrompus, on a vu certains actionnaires, c'est des trabandistes, c'est des opportunistes, on a vu que le comité de supporters de Malaisie interne, c'est que les réseaux sociaux, c'est tout le monde. Donc, c'est bien, nous connaissons les supporters de la GSK, on doit s'unir comme un seul homme, et on a vu que nous sélectionnons avec la GSK, c'est que nous sommes là, voilà. ثان مرثيك أمس مراد ثان مرثيك إيه أدوها لها جستمون أمس العمارة دوشار ثم يولا ذا قديم يعدد القفطة القديم من ترباث الله جياسكا إلى 17 سنة ذي ترباثة كيبور ينحمل يكل دوك أمس العمارة تصيحي قارن ليزونسين جوار سوسمن دوك شيني ذا شو تسيري ذي ثيني أشاكيني وفرحت ماتشي سوسمن زيرا وغن تار داخل برسكو راسي تياسون يطريق راب ما سوشم سارتين طرمطة فيديل
دي بير تي في نيغسيد شحال هاكيا نيغاكيد نيغاوند لا جي اس كا خيرات كوس يروحون ولا ونديت الدون باسكو لا جي اس كا ا بيردو سميس دو سي برانسيب فوندامونتو باسكو نكوني اونيتي او ساتور بيرمون كابيل نتساودو افيك 5 6 رونفور انسينيون On était majoritaire dans un vestiaire. On était de nous commander parce que la GSK appartient au Kabyl. Thomas, c'est le contraire. Parce que ce qui fait mal au cœur encore, c'est qu'on fait avancer une personne venue d'ailleurs au détriment d'un potentiel du CRU. Parce qu'il n'y a pas de formation, parce qu'il ne veille pas sur l'équipe. Ils ne veulent pas que la GSK redevienne ce qu'il était. Voilà le fond des choses. Bon, ce qui est administratif, bon, je ne suis pas administrateur et tout ça, je dis mon avis en tant qu'ancien joueur, ni plus ni moins. Voilà, la GSK manque de cabine. Actuellement, c'est le seul problème de l'équipe. Je suis allé en Kinithim Sel, je suis allé en Kinithim Sel, je suis allé en Kinithim ايش بيربي وانت غمويرت الصغار ويجيز من غادي نابول انستو ثان مرثي كما سلام را ثان مرثي اذوالا غار ماس كما لعب تسلام القفطانة قديم من دربة الله جيسكا بك ماس كما لكشيني اللي ريسponsab يتو تشوف اللي ستشوي وذنو ذا ريسponsab الله ستشوى كي تربة الله جيسكا ماس كما Donc pour moi, la responsabilité, c'est les dirigeants, c'est des gens qui sont venus, qui sont incompétents, sans aucun projet, sans aucune vision. Ils sont en train de gérer une équipe sans compétence de football. Donc pour moi, c'est eux les premiers responsables. Il y a le CSA, Itmoulout, qui est responsable aussi. Il doit ouvrir le capital, sinon l'équipe n'arrêtera tout droit vers la division. Voilà. Parce que continuer comme ça avec un groupe où l'entraîneur Hassima le groupe, il peut pas les gérer, surtout avec les a critiqués la dernière fois. Donc, Wadoran sûrement ou Sarnarawel, déjà entre eux, il y a des problèmes d'indiscipline. Donc, quelques Melekeguer, à mon avis, ça va être très très difficile de se maintenir en première division. Voilà. Oui, bien sûr. Bien sûr, les clubs ont toute une période de football où tu as donné tout ce que tu pouvais donner à des gens comme ça. Pour moi, c'est des irresponsables et qu'il faut au plus vite les déguerpir du club et laisser les gens travailler, venir. Qui vont investir avec des compétences avouées dans le foot. Voilà ce que j'ai à dire pour le moment. Merci, Yamas Kamal. Merci. يسمو قران ادو على الدرب حابدون الناس اللي يقدم من سي اس ناس حسين دال الدرب حشين ولا بيزور فا تو ا بارلي دو سي اس اي كول كشيني سي اس تو لي ريسبونسابل ام قران لا سيتوياسيون اي كي نو زين الميكرو اي مزوكا فوالا تنمرسي تنمرسيك يا فرحات Effectivement, le mal de ce club et de tous les clubs algériens, mais c'est la GSK en particulier, c'est tous les clubs algériens, les soi-disant professionnels, à te faire jouer le sujet. Quand tu vois ces équipes, un Blabès, un Réliza, un Mned, un Harrach, un Koubba, ça, et j'en citerai des dizaines.
ça, c'est les conséquences, les CSA et gays. Parce qu'au départ, à la création de ces clubs professionnels, des sociétés plutôt, les sociétés gays professionnelles à caractère sportif, le monde du football algérien. J'ouvre une petite parenthèse. Le CA Salouqtni et les gens à Dixmel, les actionnaires à Dixmel, où ils sont sortis. Mais tu as dit que si le compte le CA Samiat Million, si les actionnaires sont tous les 30 millions, tu montes un capital ou tu es la société. Alors que la frogue, mais tu as dit que la société, voilà, c'est la société, tu fais ça. الدعوه ودي كي هو انا اتسرسلو بجوج دورات ثلاثه خمسه ريجيس دو كوميرس في المغرب ملي الفوتبول لا او ديبار نورمالمون سا دوات اتر سي لو بريزيدون دو سي اس ا كونت الى لا هو دو افوار لونسي سوا ان ابل اي لي ام كيسخر لي لي زانديستريال هو دي سالي سوردي كي فالا ريسك دو الكلوب كوني دي ديبار تاعي سذاكا باسكو سا جي لي فيكو كيني بيرسونيلمون جي لي فيكو دي ناد اسمي تكرين la SSPA, à l'époque, qui était président du CSA, les membres du bureau n'ont pas servi un million de dinars. Ils ont un registre commercial, ni un plan de travail, ni à long terme, ni à court terme. Quand tu vois un club amateur qui détient 94% du capital, il est majoritaire avec un terrain qui ne lui appartient pas, un terrain qui est surévalué de la valeur initiale qui était de 27 millions de dinars, il devient 69 millions de dinars à Mohamed Rasoulah, qui a usage d'administration, mais à usage commercial, qu'on est usage commercial, alors que tout le monde est au courant de ce problème, où c'est nous que nous avons 2022, heureusement, l'année dernière, et ils ont pu montrer l'anomalie malheureusement dans les réseaux sociaux sans citer il vaut mieux que des chats à qui ne parlent pas je les remercie au passage aujourd'hui on va dire la chose quand tu vas président du CSA qui te rend des casseroles en petit gaz le bilan INES le bilan moral et financier qui est monté de toutes pièces où la DGS il a fermé l'œil, c'est d'ailleurs un bilan pareil normalement le jour de l'Assemblée générale il y aura un commissaire aux comptes qui devait lire le rapport financier sur les chiffres le PV de l'Assemblée c'est ce qui est il hasard alors que l'œil. Comment le représentant de la DGS, il était sur place, il a assisté à cette assemblée. Il n'a pas mis dans ce rapport qu'en quoi il n'y avait pas le commissaire aux comptes. Je le répète et j'assume mes responsabilités. Je m'assure de dire le DGS, ce n'est pas le DGS. Il y a néanmoins personne, le directeur général de des sports. Au moins, ces services, ils sont complices dans cette situation. Parce que c'est impossible, M. Léadin. Heureusement, l'année dernière, il y a eu le Tavanda. Et Akhdi Mansen, avec le contrôle financier, il a relevé les anomalies. Dans, je vais encore les citer, les anomalies. Dans un bureau qui est rémunéré, qui est strictement interdit dans le sport amateur.
il y a un secrétaire général et le trésorier qui signe le chèque, ce n'est pas des élus, alors c'est une grande anomalie. Sur les transferts, ce qui est plus grave, des transferts des subventions de l'État, des subventions publiques, c'est à la SSPA. Dans d'autres clubs, les rachis, ils étaient condamnés pour ça. Alors que aujourd'hui, rien n'a été fait sur les UM qui se carnent des autorités de Tizi Ouzou, que ce soit le DGS, là, M. Louali, je le dis peut-être, M. Laraqli, dans un live, a-t-il dit, Billy Kia. الخروقات تم قرحة نيجلاند بنات ديال السياسة هذه إيرسون لبليوا إل لكمبل دو توسا كيتورنا كم نمكيس خلنا بريزيدون دو سياسة كيترن توس سي دوسي توس سي كاسرول لا سون باراد على التيرا يا غيني أكلجي تور لا أكفض إسياج الآخر نمكيس خلنا بريزيدون أسومبلي جنرال إن أسومبلي جنرال دون إس إس بي لو بلو نورمال مون دي مود أدي هزار ديالي إيرسون يونس سيقرا وديش كانوا خدمة ألور كو دي القانون الحوايج مي قال كيما داب Ces gens-là, ils sont passés déjà à la brigade économique, où ils sont auditionnés de la brigade économique pour ces délits-là, les délégués. Ils ne sont pas suspendus, mais c'est la condition normale. Ils sont sortis à l'étranger, enfin, le plus normalement du monde. Et sur les conférences de presse, ils ont le chemin. Alors, c'est tout ça qui a fait Tongor gagner le club, sans parler de leur, parce que tu m'as posé la question sur le CSA, sur l'enchaînement, et c'est pas la même de la SSPA, parce que la SSPA, c'est parce que le président du CSA, alors que c'est le garant normalement, c'est une kiné, je suis le garant en Arrête, il ferme les yeux, tous les anomalies de la SSPA, autant que soi-disant actionnaire majoritaire, c'est l'action majoritaire, et l'autre, il bouge pas le petit doigt. كاينه لا غير ديال جون كوري تيري موناطال هذا سينا مشي للدي جي اس كاين الاخر كيف بوجي سي سيرفيس ماشي نتاع ما الا سي سيرفيس بو موا كي لاكسيلير لي بروسيدير باش يغي تطفر انا في البريزيدون دي سي اس تاعك في الكلوب نا اون اوتاج ثان ميرسي ثان مخران تاع لي زيكسبليكاسيون كي الناس دارها في حد دون جوستمون فاكي سميتها كان نفيد ان كي ذا اساس بروغرام اسمي ديكشن اس بو سي كيقرا نوال تربع لا جيس كان سوا بلوكي وري حركه رو ديفا انا راه ميم با ثان ميرسي يا مثلا ادو على مسا تين هنا خلفا او تمات نايتين تم زورتي ان في سرين دونك مين تين هنا ثاني واش سوال ذا ريسبونسابل لا سيتياسيون باسكو سي بو سي كي ولا خر خاطر راني لي ميغاني تلوالنا في الديبان تلوالنا في السوجي Donc il a qu'on a désigné les vrais responsables de la situation qui parce que c'est qui ils sont responsables que ce soit auprès des supporters là devant l'histoire. Donc Ormaoui. Merci Farhat. Bon enfin la situation là j'ai aska qui est catastrophique au Farhala. C'est difficile même ouais là j'ai aska qui se fait guerre. Mais les responsables vraiment qui est ça et ça on a j'ai aska là où on a guerre se fait guerre سي لو سي اس ايت مولود اي ريشان لي ازوا وازلاف اي تو لي زاكسيونير اكس كانافوس ديك سوسي اي سون دوبليي اوسي وي ذا هيتي تاون ان صبالا انا مدن النايس ما ونسنسي عاشو شنو بور مو جو لو سيت ديريكتومون يفكان فوس اي باش نكمل انكور ادارزون تربع لا جي اسكا دان وليون لا ديريكسيون اي اكطوال ديال انا كاتوراث لا ديجا دو بي ديزاني سور لا تيت دو لا جي اس كا شي تخدم جو سور لو مانتيان اي سور دارون لعبن لا بروميير سيزون سنه افيك لي جوور دو شريف ملال il faut les dire لعبن افيك لي جون جوور دو شريف ملال سون كلاسي دوزيام انا نش بلي وتحسب ترى غفاي كي نخدم لا سيزون ياكي باسكو ماشي لي جوور نا سي با نو اك ديسيدي ني تو حسب تا غف لا سيزون بروشين عندنا ويلي جوارنا با فوالا تنبوند لي جوار بصح اسمه الجناله ما تلعبولاش اي فوالا اي اوسي ان كادو غالا غالمد وين الناس ظلمه اونكور مليح عاشو شلول باسكو كي قارن كيني ما تهضر كيني كيتعاون على ربح لا جياسكا تفهمي دام كيتعاون وتربح لا جياسكا طون كيقلك اصلا تفكر ديري من اي واذا كيتاكل لا جياسكا باسكو جوردي تربح تاكي سنص ديجا تخدمو ديجا ايدس
سنوش ديجا بديت وخر لا جياسكا سنوس بيجا تشا لا جياسكا سنوس بيجا لا جياسكا سمي لا نت نتا فوق رويس لعب غا في المانتيا الساكيس وغلط تشمو ني لاس كقلا تعاون على جياسكا كاين سوج دون لارجون جو لو دون بور لا جياسكا كاين يخدم راه كاكي شغل كي بور لا جياسكا دونك لا بيرسون برينسيبال الامن دات بض لي سويح تاكي لا جياسكا سي عاشور شلو لي ايت مولود باسكو بور موا يا ريشان سي ماريونيت يوتيليزي بار ازواو ازلاف ايت مولود اي تو مي عاشور شلو لو سي سي لا كوز برينسيبال دو لا جياسكا بلا ما تو ذا يغدر شريف من لا شريف من لا سي دي شكمان يبويتي دي سميد لا جياسكا يخدم سيستم يغدريس دونك ابري اسيغيك ديني كيني جيريان افوار كيني جيت لا جياسكا شويا سي بورتور نو ديزولي تي لا بيرسون برينسيبال أنا بس واحدة قلنا جياسكا وما دي فرد عن كيني لسياسة ألفي أن بون ترافاي أمش لسياسة أمش لا جياسكا أتند الكنزيام لا جياسكا تقول 150 مليار دو ديت ألفي أن بون ترافاي سفه ما غير لو بون ترافاي جو سي با لو بون ترافاي يا غيان سي سوا لا داك غير غال غال لو سياسا يا جي با كومبريس لا كيسيون كو جو بوز ا شوش لول بيرسونالمون سفه ما غير لو بون ترافاي دو لو سياسا اي تون بريزيدون يا ريشان جي با كومبري سينسيرمون اي اوسي مد نورال غالي يا ريشان دي يهضر هنايا سور لاكس ديراكسيون على جد كو 85 مليون ديال كونت اي تو مي الا با بارلي سور لارجون تدري متا ديك شمال اما لا كاف اما لا كوب دالجيري اما لي سبونسور جو بوز اوسي لا كيستيون اندا روح نيدري مناقيا اندا راني ندري مناقيا ديك شمال لاني باسي باش تبض لا جياسكا 150 مليار دو ديت Et voilà, merci. Merci. Donc, c'est une excellente interrogation, justement. Mais Mourad Mazlou, il n'y a pas de message, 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 il n'y a pas de message. D'abord, on a dit que nous avons encore une autre fois. Je vais vous donner à la GSK, ce qui m'intéresse. نكون دهدر عارف الغشي نزاك سونا راقين كوز نسريبون دي عارو دهدر عارف الاسل كل يوم نزرا شو يخدم جيرس جير دار بيس الحانو جيرس انتر لوي إلا كونسونسينيس انفير لي سيبورتر نكون ديني لا جيسكا ما إلا مسعى عاشورين دا اشتاقي دونك ني با انتران دو سيبورتي لا ميم جيسكا Justement, ce n'est pas pour le pointer du doigt, mais non, non, c'est mais allez, dans la continuité de la question. C'est nous les responsables, parce qu'il y a un psychologue et qui ressemble, je pense que... Tu auras de nous faire un constat juste. Nous connaissons d'une cathare les personnes, jusqu'à preuve du contraire. Il fabrique à vrai dire ce chemin à sa manière. Mais l'histoire te jugera. Point barre. L'histoire, Amas Ashour Chloul, va te juger. Adil Haqlou, va te juger. C'est vrai qu'on est bien sûr que la crise de la GSK est multidimensionnelle. C'est une crise plurielle. Il y a un point très important, Amas Amara Douichter, que je salue. La GSK, on ne la reconnaît plus. Qui personnellement, elle ne me représente pas. تجي إلجيس تجي لعبنا كأكتيالمو أمي ريبرزونت بانك نيزيكني أثنى لاني مرر مقرنان مس كمال عبد السلام نيت يحيى باردون لعبن إلجيس كا ليزيفكتيف إلجيس زمان ورحمن 85% دريان الكلوب دريان لا ريجيون أم بعد تساوين 3 4 5 ريكروتمون تساوين لي ميور D'ailleurs, la GSK a toujours recruté les meilleurs tchawin d'un plus. Le vestiaire, tchakveilis. Femme, on a fait dans le vestiaire, mais nous n'y a pas le vestiaire. Tu aurais mis le Vdel. Vdel, le principe, on ne reconnaît plus notre équipe. Afin de la loi. Il y a eu 8 absences de l'entraînement. Donc, il y a une crise côté technique, de résultats. Avant-dernier à 5 points on a joué 9 journées donc c'est la première fois que l'histoire de la GSK a atteint un joueur de l'année gaznatique successen mais il a chfendi mais chfendi plan un khdemen démarrage aussi catastrophique à Moginus Gosset côté technique côté administratif
c'est la débandade totale. Et je te pose une question, avec le staff, avec le staff administratif. Qui sont ces gens-là qui sont en train de gérer l'administration? Donc, à ma connaissance, on a un secrétaire, on a un secrétaire, on a les responsables. Au lieu de ressouder l'équipe, la période de 15 jours, il y a une trêve. Un mini-stage quelque part, à Jiman, l'équipe, à salaire, deux salaires, à te motiver encore une autre fois pour la suite, parce qu'à Noural, le 29, on va jouer Biskra. Biskra, c'est un gros morceau, il joue bien cette année. On va faire les autres matchs, Rotarion contre Parado, Yonar Wahran, plus le reste de Kim Tlathan Arvali match. Donc, Aïtima, à la limite, l'effondrement. Je pèse bien mes mots. L'effondrement total. Il y a un point aussi, je vais parler du point qui est très important. Nous connaissons les supporters, on est divisé, malheureusement. Malheureusement, ancienne, nouvelle direction, je rejoins. Le FKFOS, Zikne. زيكني لا جياسكا ولا شوين انا سي سعدين في لي سيبورت ما كرند تكرنوك عرفت الله تاكميش يسون نزاريتن كلي ماتش يسون 200 300 يفون لا لوا فوالا بيان سور ايدي افيك سيرتين باج كي جو ديري سي با دو سيبورت دو لا جياسكا وي ديكني بور نو با لي تريتي دان اوتر مو دونك فوالا دونك لو تو لو جلوبال اكويف أقلق dans une autre sphère. يعني أقلق c'est comme si une connaisseur le club qui قارن سياسة majoritaire on زرارة avec majoritaire avec un bout de terrain c'est une affaire de la justice actuellement c'est de la justice donc statuairement administrativement techniquement كلش c'est une crise globale aïtma donc l'art a dit star بكنا مسفر حد parce que le bout du tunnel on le voit pas sincèrement qui personnellement le bout du tunnel, on ne le voit pas avec ces gens-là. Et le comble dans tout ça, la crise est guérie. Il y a des joueurs qui veulent déposer les papiers. Le mercato prochainement, c'est à partir de maintenant que ça commence le mercato. Les responsables, que ce soit le président, le vice-président, tout va bien. Jalakhan bien, tout va bien. Et je suis de répondre en bas de virer à l'actionnaire qui donne un incessamment, monsieur Achour, que la signer, tu as mal fait. Donc, il s'est dit, signer vraiment, ça se voit à la tiration, le haqnouer de ça, il pensait à son argent, mais finalement, j'ai bien peur qu'il a commis la plus grande bêtise de sa vie. En intégrant le groupe gay, le moment gay, il te fasse neuf aussi, et encore il te fasse neuf aussi, je suis mis en canne à Khamis, c'est un Israélien, quand je dis Khamis, l'hôtel, c'est une facture, il ne fait pas gratis, il ne fait pas battle, il fait un gaz en battle, il fait un Dahoussin, Amir Hussin, durant toute une saison, les rondes de battle, il fait un maintenant, Belmlat, il a pris les catégories jeunes pendant combien d'années le Mashirif et Dinidagé ils ont aidé qui m'a dit qu'il de l'aide la ilaha illallah de Rasulallah atik sahaha ten merci que mas marad mazou c'est très clair donc douala mas karim daham la kira aish qarn a problème la jeska gardien problème la jeska l'entraîneur du gardien la problème la jeska c'est l'entraîneur donc chini de chouti les rythini que fait تنمرتيك زوف لوني اون دوزيام فوا يمكنني كديني غير الحاجه ديجا بلي سو كي اون كري لا كريز غيني ني بوف با اتر اون بارتي دو اي فون با فير بارتي دو لا سوليوشن وكذا قد سميتي كان افون كو جو بيس ريبوندر اي لا كيسيون باش كديني اقدر فين الدنيا وكذا قلا قد سميتي لي سيبورتر لا جياسكا بلي لو ثني اك جا لا جياسكا اون 2017 رولن اسمي ثلاث حرس سويحت نهني قلان أساتات روح نجنت روح نجنت يفالي بيان كارنوم أدياس يرفديت يصوري تنديث قول جوسكون 2000
jusqu'à la finale de la Coupe de la CAF, ربحنا la Coupe de la Ligue et classé 5e avec regardez Mokar, les joueurs de quartier. Après, il y a un succès dans le quartier et le sens de glace. Parce que le quartier avec un cul, c'est bien sûr le Houma, mais nous, c'est des joueurs de quartier, c'est la marque quartier qui s'écrit avec un C. Donc, elle est là la différence. Les joueurs guinéens. Le problème, il vient de la direction qui les a recrutés. C'est la faute de cette direction qui les a recrutés parce que la direction Gismi dit ça, au fin déjà un vivier déjà, au fin déjà des jeunes catégories qui étaient déjà prêts à intégrer l'équipe première juste l'année d'après. Zmeren peut-être d'avoir une athlète au maximum. Mais nous n'avons pas de choses. Nous n'avons pas de choses. C'était l'avenir de la GSK. Gwend des joueurs, on va dire, en fin de validité. Donc, l'un c'est un club parce qu'ils ont un mauvais comportement. D'autres, ils n'ont pas de rendement. Il y a des cas d'indiscipline. Donc, je mets un deux coups de Guinée, Gwentini dans la GSK. Thura, Gwendanida, Utslabner, ils ne sont pas motivés. Thura, Denim, Belique, la direction a gagné tiré de la scène, la scène belique, il ne mérite pas de porter le maillot de la GSK. Effectivement. Je me dis que 80% de l'équipe qui est actuellement, ils ne méritent pas de porter le maillot de la GSK qui est très très lourd. Mais nous sommes dernier, c'est Romansen. Nous sommes de Romansen à la GSK, mais ça n'a jamais été par amour du club, des couleurs du club. C'est ce que nous avons. Secondo, nous avons un joueur, mais il s'est dessiné à la GSK, il doit mourir sur le terrain. Nous avons un joueur qui s'est dessiné à la GSK, il doit mourir sur le terrain. Les joueurs qui s'est dessiné d'une autre planète. Tu as une qui de l'Algérie. Il y a peut-être deux étrangers et du Sénat, mais c'est mais les Algériens, non, les joueurs n'ont pas de mort. Ils ont tous les problèmes qui ont été les clubs algériens. Ils ont dit que la GSK, c'est un problème financier, surtout après le départ de la direction à sa tête, Chérif Millet, un des sponsors, nous qui mènent. Donc, à partir de là, vous avez la lourde responsabilité de porter ce club. Vous n'avez pas le droit de vous classer à la 15e position. L'entraîneur des gardiens. L'entraîneur des gardiens il a donné des résultats à l'ancienne direction. Donc, ça ne vient pas de l'entraîneur du gardien, des gardiens, ça ne vient pas des entraîneurs adjoints. Non, c'est cette direction. Club en 2017, donc, on assume le passif et l'actif. C'est des sponsors, c'est une espèce de chacun blanc. Et il y aura, mais il y a toujours, chaque fois, à chaque défaite, à chaque faux pas, il y a toujours la carte chérica et la carte chérica. Non, vous assumez, il n'y a pas de chérica. Chérica, la société nationale, mais pour investir, pour faire des usines, faire travailler des chômeurs, d'ailleurs, je pense que normalement, il y a de la harama qui vient de Melhout et qui vient de Melhout. Parce que le Tchène est maintenant. Il y a des chériques watanées qui ont des salaires de 300 à 250 millions. Ce n'est pas possible. Justement, quel est le mot qui a dit des sujets? Mais voilà, c'est que ça change. Donc, quand on dit les joueurs guinéens, ils n'ont aucune raison, ils n'ont qu'à la 15e, ils n'ont qu'à se débrouiller de parler pour être chez M. le terrain. Ils sont à la GSK, ils ne sont pas dans n'importe quelle équipe. Ils sont à la GSK. Les anciens joueurs, je pense que peut-être au gagner de guerre. J'ai rien à dire. Parce que ce n'est plus la GSK des HNZX. Ce n'est plus la GSK. Et pourtant, ce n'est pas la sordine, ou les choses qui les avantages à Guinée. Mais les choses, je n'ai dit que c'est l'amour du club. Quand il y a un grand, Gousmi de Loulin, nous n'avons pas la GSK qui est d'amène. Les petites catégories, les Wernin, au sein de la GSK, ils ont tout de suite, ils ont épousé les valeurs de ce club. Tout de suite. Tu as vu que avec tous les moyens qu'il a, à Kenya, où il a fait la grève,
وادي تسرق الوقت هذه ترينيا واسمها هو وليكزيجيشا عندي ستدو لا جيسكا كمان هذا لا جيسكا سي با اون فا با سيتي دوطري سي لا جيسكا لا جيسكا دواتر كومباري الاهلي الزمالك تي بي مازامبي لي غران كلوب افريكان تروح على لوروبا تلقى يمكن كلافري انا غير الجيران انا غير تونسيين مروكيين ايت مثلا دلا جيسكا دونك هاد السنه 15 سدود تسويح قريح مليح مليح قريح مليح مليح سواح اللي تدود تنمر تنوي تنمر فيك سام قران تماس كريم تسواح قريح مليح مليح افكتيف هادو على عصام يولا القديم انترفاث من المزيان على قضايا المس كمال نايت يحيى مس كمال نايت يحيى شنو كسر البروفيسيوناليز شنو كلا فان دون اون جيسكا بروفيسيونيل افون البروفيسيوناليز باشو تسمولينيك افلي حالك انترفاث كي نحمل يقول غير كان ميكرو شعلي فيت باسكو يوال ينسى الميكرو يجي ماسك بارزيبو ميراكتيبي لا ناك أزول فنان تو دابور الحالة دون لكل الجيس كسترو اكتيل ما اللي دون زين كريز ملتي ديمونسيونات دابور نبلي باك الجيس كاكتيل ما انا ريكولتي كو سامبوا et elle a gagné que le dernier, le 16e du classement, selon Melaïd, bien sûr. Maintenant, c'est difficile de récolter des points, surtout sur la période. Tout le monde cherche à quand même à éviter la relégation. La relégation, elle est amère, elle est difficile. Vous êtes allé là, en plus, les joueurs, si on veut, nos joueurs actuels, que ce soit le président ou l'entraîneur, ils ne font que blâmer ces joueurs. Alors automatiquement, ces joueurs-là rentrent avec la peur au ventre. Ils n'arrivent pas à s'exprimer. Il faut quand même un leader. Un leader, que ce soit l'entraîneur ou le président, mais cache ou lèche. L'entraîneur, c'est un mercenaire. Le président, actuellement, il est tout, sauf un président d'un club digne des grands clubs, qui est bien sûr la GSK, qui a un passé glorieux. Alors c'est difficile de, si on veut, essayer de donner un élan nouveau. Zid Al-Hada, actuellement, la Kabylie, ils l'ont divisé. On a parlé, il y a un joueur qui a parlé de Sherif Mellal, comme quoi il a divisé la Kabylie, alors que c'est faux. Moi, j'ai pu accompagner la caravane à travers les régions de la Kabylie. Et en plus, Yanné, sincèrement, ce monsieur, Sherif Mellal, c'est un rassembleur. Il a rassemblé toute la Kabylie. Moi, j'ai fait partie, au niveau des jeunes catégories, des juniors terminales U19, il y avait une pépinière de joueurs. D'ailleurs, durant notre présence, on a quand même fait monter 4 joueurs à l'équipe espoir. Et les espoirs, ils ont donné 4 éléments à l'équipe senior de l'époque NIL de 2018. Alors, les joueurs. Moi, j'ai vu des joueurs assistifs qui nous ont marqué un peu, qui nous ont marqué le premier but contre la JSK à Tizi Ouzo. C'était le fruit. Du travail au niveau des jeunes de la JSK. Maintenant, ils se retrouvent dans d'autres clubs. Il y a des joueurs qui se retrouvent au CRB, il y a des joueurs qui se retrouvent à Doumagal, les jeunes, maintenant, c'est les seniors. Les seniors, n'en parlons pas. Parce que dès qu'ils sont venus, ils ont terminé la saison avec les joueurs que Mellal a recrutés l'année d'après. Il a changé avec 16 joueurs, il a ramené 16 joueurs. Et maintenant, les conséquences, ils sont là. Parce que la JSK, si on veut, elle a une âme. D'abord, mais c'est comme toutes les autres équipes. Alors que maintenant, ça a changé. C'est les joueurs qui viennent d'ailleurs, c'est des Algériens à la Koulihan, ou à la Kim, ils n'ont pas les mêmes la Kabylie. C'est pour ça que ces joueurs-là, ne mouille pas le maillot, qui met les mêmes. Parce que les joueurs de la JSK de Zich, ils sont toujours à Tizi Ouzo. Il faut à Tizi Ouzo. Dès qu'il termine le match, il est chez lui, il est là à Tizi Ouzo.
les gens le blâment, les gens le... Alors, il essaie par tous les moyens de donner le meilleur de lui-même, que ce soit sur le terrain ou là, en dehors du terrain. Là, on a vécu ça. Maintenant, revenons aux anciens joueurs. Yani, là, on a essayé par tous les moyens de faire venir certains éléments et de créer une association des anciens joueurs, juste pour nous permettre d'intégrer le CSA. Et c'est là où on doit trouver des solutions pour que notre cher club ne végète pas dans les profondeurs et surtout éviter la relégation. Maintenant, il faut rassembler les gens, il faut essayer de créer cette association des anciens joueurs afin d'intégrer ce CSA et bien sûr d'avoir notre mot à dire. Ou sinon, c'est vraiment perdu d'avance. Alors, puisque l'entraîneur n'arrive pas à rassembler ses joueurs, n'arrive pas à leur donner une âme, n'arrive pas à créer un groupe, on ne peut pas aller loin. Sincèrement, l'équipe, elle est vraiment très faible. Parce que Oulèche, un rassembleur, qui va quand même créer cette dynamique de la gagne. Inch'Allah, Barbi, Madabina, les gens prennent conscience et reviennent à la raison. Fatek Saha, Barakoua. Merci, Samkran Tamas Kamal. Naïti Yahya, Amjoura, Akadim, Intervent, Nelmazian, Ukveil. Massoul Hajj, Nesset. Donc, Massoul Hajj, Kchini, voilà, que moi, je suis un vrai connaisseur du domaine football. Donc, voilà, est-ce que vraiment, le GSK, c'est un gardien, entraînant des gardiens, non, avec les Kinem Sahasou, un psychologue. Non, c'est plus profond que ça. زول فلون انكور اون فوا فرحت تاكي بسيكولوج تاعجبي كاسيني غا سي ريبوندي غا شو راسيني لاجيسكا يخصي تو سوسيولوج او سورديولوج ماشي لا بسيكولوج تيخص عندها سمح لي كان تبدو سا شو جوستومون عندها غادي يهضروا ماينا كي لا راديو تيزيري انيك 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 اون ابي لي جوار اي اون ادوني لا بريم دو ماتش صورا فكي جامين سيت ان ماتش بيردو فكان لي بريم لاكا زار بلي يكتب انشتيس انشتنسن باسكو فرحه في لقى فهم من الغاشي امي لو كونت دو لاجي اس كاي لي بلوكي اي سون با كابابل دو دي بلوكي ان كونت دو 3 مليار اي ثمثن مي بلوكي الكونت ميكرا تخلص لي جوج وكي ما خلصنتن دونك خلصنتن اونوار C'est ce qui est interdit. C'est strictement interdit. Donc, il y a des résumés qui sont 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 des résumés leurs affaires personnelles. Donc, c'est maintenant, est-ce qu'il y a un peu de temps? Le mal de la GSK est de l'Ouizmir, la solution à ça. Mais la solution de la GSK, Chérif Mellali Dieu Saint, dans un moment, il l'a sauvé, il a joué seulement les premiers rôles, donc il peut être aujourd'hui, il y a la solution. Donc, c'est maintenant, il y a un peu de temps. عندك شجان أزوا وهذار دمث شفاه مسفي بغانا تسين مشيف ملل عندك قارن لي جوار دو كارتي عندك قارن اون جيستيون كاتاستروفيك وزا شوميس مان لا جيستيون ام بعد اسفي تسقسان دون زان بلاطو تي في وزرا راه ما تشفاه ان ناس بون لا كومونسي دو كريتيكي شريف ملل سي قاسي كاتاستروفيك وين تيني ناس جورناليست ني Il y a des résultats, il y a des résultats, mais il y a des résultats, il a prouvé sur le terrain. Il y a des joueurs, il y a des joueurs de la famille, ils ont la valeur, les couleurs de la GSK. Donc, il y a des gens qui répondent. Il y a justement les joueurs du quartier au Island, parce que les couleurs de la GSK, nous avons le vrai travail sur le terrain.
اسنيني غادي جواني دي بوشي من للذ الصح سن لي فالور لاج ديالسكا مي لي جوار قد بوي ما ساكون وين والسين راه لي فالور لاج ديالسكا والسين لي فالي فالور لاج ديالسكا اما كنو سنت سين ما راكون وين دونك فرحات عند راس افضان كلوب عند ذي الموند اونتي سي لي زاكسيونير دي تاوني دريما عند راس افض نورمالمون لو سي اس اي كي لي زاكسيونير او ليو اف قيمنا الطابل أخذ من أم بروجي أندر أخذ من أخذ من الفورماسيون وأخذ من أن انفستيسمو تخمن الانفستيسمو أيث مثلا أندا أرد فكنا كثذريم تدفكن تذريم تدخذ من ولا أخذ من بازينسيو الفورماسيون أدكرينا كوميرس بروبار دي كلوب مالورزمو أساقي لي زاكسيونير لجياسكا سي دي زاكسيونير كشمن ستاروات دينار قيمن ستاروات دينار لا بروف جامي فكان دي الدور نورمالمو أيث مثلا مالت ساكذي دريمن مرات تتكذي ذري من نورمال موادي تاي الكابيتال إناك تاي لي زاكسيون إناك أكا فرحة أكن تكش من قيمة دونك إذ مثلا ساقي ذويقير لي زاكسيون إراقير إذ لمال لا جياسكا أكن لو سياسة يقير بارسكو إذ مثلا أن دا نساء ساقي ثلا أن سول إي لونيك سوليسيون سي لوغمونتاسيون دو كابيتال إلا انتقراسيون نوو زاكسيونير Donc, il y a maintenant ce fameux choix de l'augmentation du capital. L'augmentation du capital, il y a un autre chose qui a été la présence des bilans depuis le début du professionnalisme, depuis 2010. Donc, il y a maintenant, il y a un fameux les supporters de la GSK, les vrais supporters de la GSK, Belia. Il y a un autre la présence des bilans, où il y a un autre chose qui a été la présence des bilans, où il y a un autre chose qui a été la présence des bilans, où il y a un autre أساقين راس دوموندين سوسيتي ناسيونال سوسيتي ناسيونال ميم سوسيتي ناسيونال الفا دوموندي لي بيلون ويش ان كوميسيري او كونتير كيساعدين لي بيلون باراي هذي لعب سوقارو ينس إذ مثلين سوسيتي ناسيونال لقد زان الغشي باللي لا سوسيتي ناسيونال لقين تعدى دي جاسي لاجياسكا تعدى ليبوك تعدى بون زري غاري ميان اسكوذ البيعيثون لاكومبانيمون والسبونسورين Je ne sais pas exactement, mais il y a une chose. La société Nigadan touche les valeurs de la GSK. La société Nigadan, à l'époque, parce que ce fit certain tizi ouzo athmathna nailand di fgayef athmathna nailand di bouira athmathna nailand athmathna nailand di boumardas gath warthilan anda kul al qbayl di tmourthna ldzayer igadithn lhal dwaqi mi qan le vrai regionalisme mas gs tizi ouzo parce que le cani dérange le cani appartient à la kabylie entière la kabylie marra al qbayl marra tayesn di la gska donc athmathna wiginia ويجي على تزينا لا سوسيتي ناسيونال جايين تخدم منا من المولوديه الداوين سوسيتي ناسيونال باسكو نيغلان لا ديريكسيون كي اون بلاص اكطوالمون جاينا جيرينا فيك اون سوسيتي ناسيونال جاينا دارن لي سالير فارامينو دو 400 500 مليون جايين سسقي كانت الحوض نكوني غير مثلا دنيني خطر شي تواضع الحال ما ردنيني لا جياسكا إلا قذر رويس كان يلعب نيكس ما لدنيني أرهو الله جياسكا صافريان دير ذي القبائل كان أرهو الله جياسكا سي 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 لي جوار يخدم الله فورماسيون ذي لي بتيت كاتيغوري الله جياسكا دروح نون سينيور وإذاك أسفار الدائين أثنية يحيل سون باري سنن لا فالور الله جياسكا سنن نخام دونك يلفون ديفوندر لا ميزون أفيك توت فورس ايث مثلا علي بن شيخ beaucoup d'anciens joueurs algériens qui ont parlé plusieurs fois dans les plateaux algériens avec Karim Belli par exemple Ali Ben Cheikh qui parle Mouloudia باش حتى الى قدر و يسير يلعب عند كاس beaucoup de joueurs اما هنا في بلومي il a dit plusieurs fois il a parlé sur Mouloudia Doron et avec Mouloudia Doron il a قدر و يسير يلعب عند كاس باش تقال نكوني مدنا ان لا جياس كاي لا قدر و يسير يلعب عند كاس كاين فوز دي سيباراتيست دونك كاين مثلا اين ما بغانا تقاد لا جياسكا الا قاتو غير لي فالوريز اين نتو غير راه غالساسينس
نغار الله سي نسوي زميرة في روسيا لقارن سكلي خاصة جيغا في الغاشي بارسكو نكيني نكيني إيش فانذن كينيا سيبورتي على جيسكا بارسكو سي نوتر سيمبول بارسكو سي نوتر ايدنتيتي ماشي الفوتبول يقلن دي الجزائر باش سيبورتي اون ايكيبا في الفوتبول ما بغا سيبورتي على الفوتبول وحا فرجا الفوتبول اوروبيا دونك لا جيسكا بوسيغين كالمر المريبريزونت با المر الفا با مريبريزونتي سي الحالة عام ثاقية عندها ولا سكين اوكين فالور في قبايليت عندها ثوايغ لانارشي توتال عندها ثوايغ لي جوارات مسخسان الهضره راه تناغم داخل عندها ثوايغ لونتوراج عم لي فوايو نكوني القبايل نتصرب نكوني او تريبريزونتينا الشغل لما يجي غايت مثلا تنمرتك اول حاجه تنمرتك تام قران اللغه اللي قلتي سان جوست مود نوي ولا في لا سوسيتي تاك باني تاك الدوله الدوله لا سيس لوي اقضيب ما شريت من هذا لاكسيون انتر باث لا جاسكا كشينا ما شريت من هذا كي توي بروبريتير انتر باث لا جاسكا او كوتي دو 15 اوتر اكسيونير بيان سور دونك سايلا وليك غوياكي اسكو كشيني اسوال بلي تاك باني تاك الدوله تي تي فرات هادي سو انتر باث لا جاسكا سقم ضيقه كي عندي لا أغرق كان ميكرو يكمل شغل. pardon. سيجي ميلز لكل جلنا فوق هايس مثول هذا أبويت أوزان يدي ميسي فاك نعش يعني أوجر يعني مقارن إن فينانسيا ما بارابو على بانديمي بارابو أوسي فو بوبلي لكيز إيكونوميك وتو سا كمان ونا سي كومون فير فاس سيجي سي وذا تسكيم ذنن وجذ دي بوين يكسبتونين وقد يجلنا في القانون تابع فلاجي أسكا يظلي ذنو ثنو ذنو سبوار نو ذنو سبوار نو ذنو ديوين لي تيتر دي لا بريمير سيزون دنو كي يدسني توسا أسكي تلمون كو أم البريزيدان يجلنا بلاس إلا سيمبا وقيدا نيزا سيمبا لشوانسن قولنا عزيز لا فيت فير لافون جعلن لونتربريز ناسيونال داسس نسميتيش كاين كدير من وزن دولي تيتر دي يعني دي لا بروميير انينا دي تمديدا مي سافي دير كثر ولا فير لافون السيك الى قارنت مثلا بافورا ثاني غرق لا جي اسكالي اون دونجي اصلها دوزيام ديفيزيون il faut agir sur la tout de suite la GSK تحوج سورا اذا ما تحوج سورا غازن هاتي سلكن ماشي دو غاز يسول ان كان يسول ان الى سوسيتي ناسيونال ايث ولا عزاف باش كان لي طون يكد هادي تاخذ ما يكونش ثقيه لا GSK تصب لا دوزيام ديفيزيون كل سنين لا السقي غاز نكس الحوين نكس الحان إكس الحنو قبلنا طيب الله جيسكا ذي قز نتي سولين ذو قد مكدنيني ذو قد يعني كحمل طيب الله جيسكا تي سولين ذا سوين باسكو ند ثورة لنث البروبلم مقاني طيب الله جيسكا ستن بروبلم دوم ذي قز إقلاقنا ذي لين محسب كسنن إقلاقنا أكا لزانسيان جوه لزاكسيونير لان لزاكسيونير إقلان لو بلاسيك حملين لكلب خاصة كنية بلك خصن إذريم تيدو سا مسعان لسافوا أفير نكونا ساقير وولي قبل نسول نمامون نسول وسكو لسوسيتي ناسيونال نمضي دامك إلا قد نزور ذي لزاكسيونير إسكي سان يوتيل نمضي دامك إلا كي قال سير لسponsor تير لشكا بلان يتو سا أساقير كي قال لسوليسيون سي أم كي ذلي تنريد لسوليسيون ذنك الدواء اللي تيت السجيد عني شغل نو بلاس ولا بلك فرقة أتقاسي لا سوسيتي ناسيونال سي با فري لا سوسيتي ناسيونال وسعى لسافوار فير باش كي تانفيستي دون لو تانفيستي دون لو فوتبول مثلا ولا السجي الفوتبول ناسيونال إلي أون كريز السجي ميم تولد لي زونتربريز ناسيونال يصرفن دي سونتان دي مليار بارون وتسوينا لي كوب دافريك اسكو لامبوم لي بوان دي كوب دافريك اسكو زون فورمي لي جوار بور ليكيب ناسيونال سيغي ليكيب ناسيونال لي جوا لا 90% لي جوا ليكيب ناسيونال تسن سي الخارج صافي دير كو سي با دي سوليسيون باغي تحوس ان كان باش كني بيان سير لا سوسيتي ناسيونال باش كنضغوا من لي شيكنسون سيغي لي شيكي لي لا فو كون عندنا لي سوليسيون توت سويت ايميدياتمون ماشي ازكا ماشي ازكا السيغي ولا ازكا باسكو لا سيتياسيون الي فريمون كريتيك لا جي اسكا الي اون دونجي اتصار جو نطش تصل ماتشي وعران ليكيب ان ساعه اون بلاص ديفيزي هي ني ديريجون ني ريسبونسابل هي الى رست هي لا جي اسكا السيغي لا جي اسكا ولاش دا شو دي كران ديكس تا ولا زاد السيغي على ادوالنا داونا دي جي جعلنا داونا دي جي رانا سلحو وحداس
باسكو كتص الحوايج دا عني الدوران ديال الكوليزي تو سا ادي سانونسيان و ادي اس ان بيرسون ادي غال الدي جي دو لا سوسيتي اس داوين داوين محسوبي دي مالونتربريز ناسيونال جان سي دي لا سي لا سوليسيون اس كامل لي شيك كي فا اسيمي سيت ايشيك ان وي اسيمين لي شيك كي نو كنيتو ميل كنيا سي دي زاكسيون اون اسيم بانو تا ريسبونسابيليتي ان وي اس كان وي اسيمين سيك لي شيك بوسيك لي شيك لي لا ان وي اسيمين ان وي اسيمين اونيك سو ان وي سو دون لا سيتياسيون عندنا هذا كان ديبي كي يبون الكلوب ان وي سو دون هذاك حكا نكون نخدم توازن يدمي هذه سيد نوفا سيد نوغال ميم خصنا فهاد لي دات ميم خصني دائما كوميم اون سو كومون لي بوستينا دي تيراج ديال كافيا لو سوم سي غان تولي لو كونط او بو دو 14 موا سي لي فوندمون سي لا كاتاستروف كي ني جو لا فوا با ايميدياتمون لا سوليسيون وي بو ان سبونسور. C'est vrai, mais comment est-ce que la société nationale qui est en train de se faire de 100 millions à 300 millions? C'est le projet. Et tu vois les autres clubs comme le CRB, comme le Mouloudia, c'est le projet. C'est un projet de formation. Mais tu vois le Mouloudia. Tu sais que pour les joueurs, on a dit qu'on a formé, qu'on a eu 3 ans, il y a 2 ans, plus de 3 joueurs. On a le Mouloudia, mais tu vois le CRB, c'est qui? Plus de 4-5 joueurs. روحنا على السي ار بي صافي ديال كني نخدم ان طافاي دو فون اي راسك ماشي لي جوار لي جوار ايدن فورمي اي لعب هذ ليكيب برومي هذه فكن ان بلوس سلا لا كوهيزيون سلا لا كاليتي يا تو سكيل فو السك لي جوار ايدن فورمي نخدم اثنوين لي زيكيب لي زيكيب نظن انا وكاد لا كونكورنت بارابور لا جياسكا اي انكور كنا افيك بو دو موايان اون جوي لي بروميير رول اتسوغال كان il y a deux ans je suis dit na Ali Ben Cheikh le plateau le hadaf il n'y a que les équipes ni c'était classé premier ni classé deuxième il n'y a que les équipes ni les entreprises publiques et classé dans le podium ça veut dire خاص لاني دائما مس مولاش دي بون جيستيونير وتلحو يا هذا jamais تلحو باش تفهموا تو لا ايميديات نكون لا سوليسيون ايميديات الا كازنا دكان كان ثورة توت سويت بشكل نيا كان أفوذ بشكل نيا أسنين نويقي لقد صراحة من لقد سجمام كانون باسكو وسعى مالي سوليسيون خاصة كيقيد أدى سلون تربريز بيبليك وسعى مالي سوليسيون اسمي مالا دوما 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 لديكليك نا عنو وسوف نا لي جواز دوغانا سعونا كونفيرونس ديون صحيح ثورة لكاسيو ثلا انتر لي جواز إلي ديريجان نا انتر لي ديريجان إلي انترينر parce que on a des semaines sur le terrain où les résultats il nous tient les résultats c'est impossible de tenir les résultats et là c'est impossible mais tu vois là je suis dans de la semaine guerre et à Dennis tu vois le blick les joueurs s'absentent à l'entraînement les joueurs pour notre nation garçon et année c'est la débanda technique dire ça c'est guerre dans un journal sportif c'est guerre du gauche mais il a jusqu'à il y a des joueurs qui demandent leur papier même ne sont même pas le mercato ça n'est pas le hockey كنيا هنا صوني لا صوني دالا ميض ليا افا لا صوني سيكي ونغلق انا ونتا كذا فوس كويكي روني تبع لا جيسك ميرسي سين ميرسي ماس شريف من الال سين ميرسي لا ريبونس اللي تخي كلير دونك سيك بريف ندولايك وزمال هذا تيلي تيفرات اس بو سكي غادي سوفون تلفا لا جيسكا سكوم ضيق اكي اندي اثلا دونك ادوال ماس مراد ايد عبد الملك ماس مراد دونك اتراس بون دونك راه اتراس ان ولا هذه لي ريزو سوسيو ولا كير العباد تسواني لا سوسيتي ناسيونال دونك ماس جعفر ايت مولدو سي سينان نكوني وانت جيره ما كاين حاجه زمان نخدم عاد في لا سوسيتي ناسيونال دونك شيني اسكو سوا سي كي تسيفرات ميرتي فرحه في سمحوا كاني زعما حال لا كاليتي دو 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 لا كونيكسيون شويه سكان مي جو سي ديكلير سي ان بيتي بو لا شوز ادنو عاد شو طاحوا ورد خير parce que il peut y avoir l'augmentation de, du capital, on peut y aller à une affaire à l'ouverture du capital, mais c'est-à-dire est-ce que c'est une fin en soi de faire battre la GSK? Parce que qui va doit la chuta, qui va doit la chuta pour les supporters, parce que c'est important l'environnement qui fait en faire battre la GSK, il n'est pas propice à ce que c'est une augmentation du capital digne.
nous avons une ouverture de capital. Pourquoi? Parce que cette gien-là, JSK, elle est squattée. Elle doit la chouter à ce moment Mohamed Sharif, qui est le chef de la CIA par bien, quand un groupe de supporters, ils ont demandé son départ. Le même groupe, Esmet du Sassad Mien, venait finir avec Diouane sur la scène. Ils ont demandé le départ de Sadmé et son équipe. C'est Boussin Daran, Sherif Mellal, Sherif Mellal, c'est la même équipe. Et Diouane, c'est Sherif Mellal. Daran, il y a Sherif Mellal, afin de toucher de la direction actuelle. Oui, il y a des nids de taper Nasser Boussin pour la société nationale. Donc, il y a c'est-à-dire. Pour moi, je dirais que c'est un réseau bien structuré, c'est une secte. Elle est là, on parle là, j'ai ce qu'il y a un détail qui fait seulement. Non, c'est ça, la preuve, c'est un phénomène. Donc, le fond du problème, quel que soit l'investisseur, quel que soit Tedrim, Sherif Mulali Boutedrim, ou Gadi Gani, Boutedrim. Mais est-ce que Dachoun ou Alain Seboussan? Dachoun ou Alain Seboussan? Donc, mon régulier, il y a le problème de fond et bien. والله تساوى بريتيش بيتروليوم ولا جيست ما الا مازال وقع باسكو يمكن هو قال سو كي ديفوند لا سوسيتي ناسيونال يمكن يقرا اصلا كوموند ان تكنيس نقارن وقال ني سبرو اي بي سبروفيتين والله اون فاش تيار لا فاش تيار كي زعما راس نسمي دونك اي مثلا اي لي طون داجير دون سو سونس سي بيان دي سيبورتور لا جي اس كا اي دواف تونير لو فون دي بروبليم ماشي ماشي لوغمونطاسيون دي كابيتال ناخذ لوفيرتور سي بيان لا سيكت كي دورني تربع لا جي اس كا اون دو لا كومباتر بكل مانيير وزغيرة باسكو كنتي ماشي هو قال السوال لا فرونت مام ماشي قال السوال اي الخساره سامحوا كنا فرحان جي اونفي دو سولفي un point par rapport à l'intégration de l'actionnaire, de nouveau actionnaire, qui est à partir de ce canal, je lui pose la question. C'est quelqu'un qui a travaillé avec M. Sherif Mellal, son équipe, Aïboud, Kamal Abdeslam et les autres. C'est bien, il est en train de cautionner le travail de la direction actuelle. Seguin la internet makini w mdan hmala la GSK sa pose pas problème, tout le monde aime la GSK, mais la GSK dit c'est le point d'ergaz. Moi je lui pose la question et le nouveau actionnaire bien dynamiquement la comparaison entre ergaz et le nouveau chef khadma c'est 2018 et 2021 akou ergaz naki w chef khadma kakura répond ya moula chourilif أنا سالا كريديبيليتي دو جوجل ني انا دو جوجل كي لان تورا دونك اي مثلا لا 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 اون ام لوجيس كا سيرتينمون مي نكوني اون في بلا بار دي شوز نكوني اون تسدون دو ورغازي خدمنا تسدار دو ورغازي كسودو فوالا دونك شو غادينا بارابور لا سوسيتي ناسيونال سان ميرسي كثر مخرج امس مراد جوستومون نكوني نسدو الهواء ولكن كنا هكا نسدو اكو كاهي فنون ماشي ذوي ذاك يتسودون دونك ادوال على مرض ويشر زاسك مازال يدك يهنا باسكو تولي غارة قولي ذاك انا بيان كشيني على مرض زرق بلي كشيني جفي على ديريكتومون زاف بلي تشوي لان دي فاوش اوبوزمون يتكبني ذاك الدولة اسك دونك شي هذا شو هذا ولي افاي كي في جاي كي لا بيتيت مينوريتي كي زد لا فن هادشي لي لا سوسيتي ناسيونال ديال فهاد لاجيسك يا فرحات ثقي لا سوسيتي ناسيونال كي شمالك والمخي وخطر شبي ربي ميم لا فالور ني لاجيسك تروحاس ثم لا ماك سوسيتي ناسيونال راح نخدم من داك اثنين لي جون مساكي تاس من قال نو سان شي خدم من لي شومور وفينا ما بانيرا نقراين سن هذه نحوج لا سوسيتي ناسيونال مي لا جي اس كذا حاجه نظام لن يركز لن وقد وقد يسن القيمه ينس لن وقد يبغى نتحذر لن وقد يزار ذا شو سوا تقيم توجو لا جي اس كاينين فاد لا جي اس كاينين يسان تاريخ حمل الغاشي هذا هو ميك وقد تندد كراين يركزن يخدمن يركزن وتكملن يركزن هذا نمل صحيح تن مرثي خيال عمار ذي هو السواز الليس دونك أدوال غير ماس كمال عبد السلام كتشيني إذا صاني كاتخوفا ثلاث كنقارن جامبو جيت دونك اسكو سو منظر ساكي لا سوسيتي ناسيونال كزم نازي سوفان والله جي اس كاسي لي حالي كي ندير سميتي غير شاك فوق
الميكرو كان عندك كمال جوست باسكو يخسينا كليكي كان في الاس رياكتيف الميكرو فوالا تري بيان بون سي بون تري بيان ديك هاي تنسى Non, moi, je suis contre une société nationale. Donc, la société nationale Madroh, elle va vider le club de son identité. J'ai ce que tu as fait, mais c'est un club quelconque. C'est à l'identité, c'est à le symbole. Et moi, personnellement, je suis contre. Je suis contre l'arrivée d'une société nationale. Il y a des gens qui peuvent investir dans ce club. Donc, pour une société nationale, personnellement, je suis contre. Mais les dirigeants, ils ont vidé le club de son identité. Les jeunes, l'équipe réserve qui me fait mal au cœur. ودي السلام مسكين فوالا سي بون هاكا سي بون ناك انا في اون ايكيب دافنير ايكيب ريزيرف دافنير افيك تري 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 بون جوور ديكسيلون جوور كي بوفي دوني ان افينير اورو بور لا جي اس كا ايليزون توس ليبيري لاني غاضني مرا شوي راح مني ما اللي ديريجون كي اكطوال فوالا بوينار دي جو بوينار دي جوار نانك دو غران جوار ان توالي غران جوار دي لي ريزولتا يا ريان دي كادن ديسيبلين اون اون فوا توت لي سيمين اي سي فريمون مالورو دي تريك de l'équipe qui a dirigé le club parce que il y a aucune stabilité il n'y a pas de stabilité les joueurs qu'on a libéré c'était de leur propre gré on leur a proposé de leur augmenter les salaires ils n'ont pas accepté on ne pouvait pas les retenir mais sur les coups de grands joueurs dans l'équipe la à part un ou deux ils sont même pas de la région là c'est quand même aussi les enfants de la région là où les petits de Céline où les un peu de Kefhen Fles parce que les enfants de la région من بعد درنا نطشو السوجي سورا لا جي اس كاسي لا كي جي سي لي فوايو كي سون تران جيري لي باج فيسبوك نونا يتجيري لي ديريجون كلاس نافوس دونك تساوين دون جي سيتياسيون فريمون كريتيك Et j'ai fait un appel la dernière fois sur BB Télévision, les anciens joueurs. Là, il faut bouger, il faut qu'on se réveille, il a fait quelque chose. Certains, ils ont répondu positivement, d'autres, ils n'ont pas répondu, peut-être, monsieur, parce que je sais qu'au fond d'eux, ils ont la GSK. Mais il a fait tard parce que la situation est vraiment critique, vraiment très, très critique. Avec lui, là, j'étais hésitant. Au départ, j'étais vraiment hésitant. Mais une fois, il m'a convaincu sur Khadma Yedis. Et sincèrement, c'est pas pour lui faire lui jeter des fleurs. Là, c'est quelqu'un qui a une vision, il a un projet. Là, sincèrement, je m'attendais pas qu'un Gazaga aime le club, aime vraiment le club. Il veut du bien pour dessiner le club à Guéa, mais en Algérie, malheureusement, Djanira. Et Inch'Allah, Dioual, il va continuer son projet pour le bien de la Kabylie, pour le bien des supporters qui,
qui veulent toujours, qui attendent un titre, parce que le titre, depuis 2008, donc là, on n'a pas eu de titre, le champion d'Algérie, il a droit à l'Ergaz pour mener à bien ce club. Voilà. Veuillez qui connaissez Mames Kamal, c'est un excellent témoignage. Inch'Allah, Adoual, elle va être qu'il n'y a pas de Samkan ici ou le monde. Adoual, Derev Habdoun, toujours dans le même sujet, parce qu'il a fait qu'il n'y a pas de Kouhélan, d'Aki, en fait, Koubani, dans le Doula, d'Aki, dans le Doula. Donc, Derev, est-ce que je suis sur les chiffres de la société nationale qui, c'est qu'il y a un elle va assainir la situation du club sur le plan financier, أدر لا كونفيونس يل جوا لي ستاف تكنيك سو البلان سبورتيف وكيد تفرا دي سوال هذا الشيء الميكرو هذا ميرسي يا فرحات اكيد ان انا سمحنا كاع قبل دانترفوني ترى البروبليم problème qui se pose dans la société romaine. On se pose la question, on va poser la question, qu'est-ce qu'elle peut apporter cette société, ma frère? La société. C'est un projet, je ne crois pas, parce que ce n'est pas des sociétés qui ont déjà géré des clubs, dans le domaine sportif, qu'est-ce que c'est là? Parce qu'on a eu des cas, que ce soit son attraque depuis Chahal, c'est le leader et les sociétés générales. سبورتيف عندنا توغال لاندي في ليرنينس ترند ليسما بار لو بيد دو حداد وما ترند سواء بعد لاشتي بار سيور بور بليتو ومن بعد توغال في مدار سكيزو امبورتي الوغ كو دو كما نابيل سا دو غاسبي لارجون دي كونتريبي À part ça, je ne vois pas. Ils décident de la chérif de l'INA. Est-ce qu'ils ont formé des joueurs? Est-ce qu'ils ont des joueurs de l'équipe nationale? Est-ce qu'ils ont ramené une Coupe d'Afrique? Il n'y a aucun projet. La Sonatra qui est déficitaire. Le club Mouloudi est déficitaire. L'USMA, c'est en centaines de milliards de déficits. Madar, la même chose. Justement, Derev Habdoun, l'exemple de City, c'est le CRB, or qu'on ne sera pas, c'est pas vraiment. Non, mais le cas du CRB, c'est autre chose. Parce que le groupe Madar, ce n'est pas une société nationale, je ne sais pas. Dans ça, c'est autre chose. Dans les Émiratis, l'Andagui, c'est un autre cas. C'est un autre cas où il a qu'à Madar, ce n'est pas une société étatique. Ça, c'est un groupe. Dans le cristal des actionnaires, c'est Madar Holding. Voilà, l'index. Alors, je vais vous dire, ادخل لي باز دان كلوب بروفيسيونيل وقالوا قناره وقالوا شوفان ادروح على سوسيتي ناسيونال يبانو مي ان دي جي اوتوماتيكمون avec tout ce qui se passe aux alentours du club avec les infiltrations là avec la technique là sûrement des fois quelque part un DG nsen parce que le lobby là il existe qu'on le veuille ou non ils vont à DG pour toujours rester en Kiskar, les intérêts ils seront préservés. C'est tout. Parce que Mbashé doit retourner une société, d'une part. D'autre part, qui est la société qui doit retourner les dettes? Est-ce que je m'attends à les actions? Est-ce que les actions, ça existe? Il n'y a pas d'action de la GSK, ça coûte même pas un centime. Mais je suis l'action, il est là. Les dettes, ils ont absorbé le capital. Qu'est-ce qu'il y a dans la société? C'est un patrimoine, on n'a pas de patrimoine de la GSK. Le terrain qui a vocation
دار سياج ادمينستراتيف اني مي با كوميرسيال قال اش كان معليش اروح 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 للجروب اروح للسوسيتي كي اش ديماريس التيران لي غتخدم وزاره السونتر كوميرسيال تخدم وزاره شاد تخدم لي زابارتومون عند تيرونا عند جوج بوتيت ان بروجي ا كور تيرم 3 4 رون بوتيت لا مي سي با بوسيبل شو السوسيتي اللي زي لي با قال دير واش نا لي با قلت دير واش روحك تروحك il faut dire dans le les circonstances de l'occupe ni avec la sonatraque avec la sonatraque il a pris Moudia le CRB il a pris Madar il a pris l'autre sur Poram l'autre aussi il y a le contexte mais c'est plus le contexte même musicalia tout là dedans les choses ont changé et il y a plus d'argent dilapidé alors je ne vois pas qui n'est personnellement je ne vois pas une société à droit d'ici l'autre à part s'ils veulent rejeter l'argent par des fenêtres, alors de ce cas-là, là, où est-ce que c'est une petite fille, à ce faire un peu, on arrête là, parce que de gérer, c'est pas leur but. Je vais citer un cas, par exemple, le cas qui revient au Sénégal, quand comme Fiskar Mobilis, il va reprendre le club. Mobilis. Mobilis, voilà, Mobilis, même le Wally, soit un petit dimsley. الوالي هو اللي ممكن يدير مسلايات الوالي تفضي صحه ان فوك تفضى ان فوك لا ريفيسا كوبينا لي كونسينس باسكو لي شيفر نيس كان ديجا في دي شيفر ايروني ما كاش منها ميم سي سي الكا اي ني با بات لو دي لو بي دي جي دو موبيليس اي سي با كالكان دو بات سي كالكان باسكو بوركو جي سيتي الموبيليس باسكو اون كيني بيرسونيل مون شير un des partenaires dans le mobilisme, moi je travaille pas direct pour le mobilisme, dans le avec ma farha. Je connais bien la boîte de mobilisme, c'est notre bien mobilisme, je travaille autant que conseiller dans une boîte qui est directement liée à notre mobilisme. Alors je sais que je suis dans le marmite, alors que les supporters là, وتم النارو كشريت مسلان اساس مسلان دي ريزو سوسيون على باج كون بارتيكولين على سيكتور كاع دونك سي دينا سي تو راجي باز ميم موبيلي سا فيان درا جامي غرون جامي سي كون دينا جامي غرون جامي بروندر لا جي اس كا بيتر بروتونك او طونك سبونسور اني اشو سبونسور مات موت مات موبيلي سي دونرا با بلو دو 30 مليون دو دينار باسكو يا جماعه الخير الحاجه الغاشيه هي ايفان دي سينان ميم دي سبونسورينغ ميم دي سبونسور لي دي ليميت تو با ديباسي Tu ne peux pas dépasser. Zmerdara, tu n'as pas le chiffre d'affaires de l'État, c'est l'intellectuel. Mais dépasser, c'est que tu as volé l'État. Il y a un seuil qui ne peut pas. Moi, je me suis renseigné, comme Zaram Smilia de CSA, tout ça. J'ai été voir les impôts, tout ça. Quel est le seuil pour que tu ne peux pas dépasser, quel que soit l'affaire. Quel que soit les montants du cross merdara, n'importe quel, par exemple, le Civital avec plus de ça. Même si Vital, il fait quelques 30 milliards, par exemple, le shérif, il peut en témoigner, il ne peut pas donner 30 milliards à la fois. Il se mérite à la fois. Mais qu'est-ce que je mène à ? Parce qu'il y a un seuil, il y a une limite, il y a un barème que tu ne peux pas dépasser. Alors, aussi, il y a les supporters du TVN, les supporters de la JSK, les rêves de la société. سيرتو إلكم شيغا سمينا سمينا باكو كون الكذب تروفي اوت شوز خمس لي زاكسيونير يبون ماتر دلارجون سير لا طابل مواد الاخر مزمرنا راه ادرين دير كازن باركت بهدايل اجبد لي ماس الريف هذا فني ركاز ان شاء الله بالك هذه اللي نغاشي لن يركاز هذا راح ندير في الكلوب باقي نحمل أنا مرثي كدير ذا لن يرجزني في كتير مو إكسبرن أديت فانتر فاتكي نا أثنان تشورون تقطن أصلا جم كان جستمو أد فرو الحالة أدولا ساعتين هنا خلفا مساتين هنا خلفا ولا كميد أتخاف على بوست خدمة سوق فيسبوك وك مو كميني أرايم أف لاسوسيتي بني فيكي دولا إسكو تسيفرات تسواليت نعلا Merci Farhad. En fait, la société nationale. Pardon. En fait, la société nationale, ce n'est pas du tout une solution. Et la GSK. Après que l'Estoualim, Saoura, CRB, ESMA, le Mouloudia, Andasbol, la situation, chaque sous-gouest, le président, chaque sous-gouest, l'effectif, il n'y a pas du tout de stabilité. Et aussi, dans l'Estoualim, même nous, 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 n
بور فوار لو مولود ديالك لوك الصوغه اي تو واش اللي حنا اللي داتي اون بلوس خدمنا راه دي بون ريزولتا اما شامبيونا اما باش نروح نتغال لاكاف اما لا كوب دافريك اما الشغل نيلونس دونك لا سا دون سا روفيان ميم كو لاسيستي ناسيونال تخدم والو دي لي كلوب ال بو با ايدي لو كلوب اون بلوس نكوني ثود نقرا اوني كونتر لا سوسيتي ناسيونال entre parenthèses, sinon Zredamech, mais nous, on dit toujours, on est pour la société nationale si elle va aider les jeunes, si elle va aider la jeunesse, ça signifie un offre de travail, ça signifie les postes de travail. Bien évidemment, c'est la gestion des clubs. Donc, là, voilà. C'est ça, okay. mais la gestion des clubs, la société nationale, elle peut rien faire, la société nationale. Mais si tu n'as pas besoin de dire que tu n'as pas besoin de dire que tu non la société nationale m'a droit actine c'est moi qui décide dans cette ici dans les présidents cette ici décider la gestion c'est décider du كلش ميمان مقول المولود ديال الثوره سي ار بي ان دابون وخذي من تاري يعني حاجه ديكسيبسيونيل باش ادنيني بلي لا سوسيتي ناسيونال اللي قصدنا هو لا جي اس كا دونك لا سوسيتي ناسيونال سي ني باز اون سوليوشن بور لا جي اس كا ثاني مانويل لا ديريكسيون ايغي سان تبغى غادير اي طاهر ادجوان عمراني لو كود مدان ديريكتور جينيرال سا روفيون ميم انا باللي كارت فوالا لا سوسيتي ناسيونال مدان اي طاهر اي تو دونك فوالا ثاني ميرسي ماتنين دوغ لك الماس مولاد مازوك تولي غير هيك زعما زيتي لا راخي اللي غا فرحت شي دير لنا لا لا فوالا لا شرا دير اوكي باسكو وليش لا كاميرا باسكو شتي غلق شتي غلق نكوس كي صغارك شتي غلق انا جاي سايد لوفري لا السوفر با داكو تري غا كان داك شي تشكا فوالا سور في كان فوالا سي بون دونك اكسبتي كان لا دوموند دونك ما سمور د مازروك بون لا جيستيون دي زونتربريز لي سوسيتي كول سي تون Donc, champ d'expertise avec un 40. Donc, est-ce que tu vois la société nationale d'Enix Zemren a dit oui à long terme, non à court terme, mais il y a le bas de la chaîne? Je pense que c'est un peu comme ça, je pense que c'est un peu comme ça. Je pense que c'est un peu comme moi, j'ai un autre point de vue différent de tout le monde. Le football, c'est le match vraiment à droite. Sincèrement, sans hypocrisie, le mode de gestion du football professionnel en Algérie, il est faux. Démarrer qui dit même Masmoura d'État Malek sur de base fausse dès le départ. Tu recherches ma femme ça, tu vois mais le professionnel de chez qui demande c'est ça, que le mas le professionnel, ça me zouert. Tisnef, qui est un modèle. Dans tous les champions du monde, on dit l'un des sociétés d'État exploitent le football. N'exploitent par exemple des sociétés sportives. Qui est une société nationale? Elle est faite pour utiliser la main d'œuvre nationale, la main d'œuvre locale. C'est un PDG. Un PDG, parce que quand on dit société nationale, il y a un PDG dedans, d'accord? Ça appartient à l'État. Mais quand tu dis une société d'un privé, c'est un patron de société. Là, quand même, c'est un mec de la dénomination qui sont différentes. Un PDG qui touche, par exemple, un salaire de 100 millions, avec Beladit Khalissah Damar Horos, c'est à 100 millions, c'est à 150. C'est le fait de faire un ما يلاقي الجينيس دي ريكورد نزلات في الجزائري تيتم زوال في سنه لي سوسيتي كي اسكو زون كري دي ريشيس لي كلوب باغي دي سنكا اي ديني منو دونك ديشو دو سنت وسنت تخلصنت لي سالير تخلصنت لي ديبلاسمون لي سالير خدام على الغرس اللي دي خدام لي جوار غرس انا اخي افيليا اون سوسيتي ان سوسيتي ناسيونال دونك دي خدام تخلصن les déplacements, ce qu'on appelle le fonctionnement du club. Je suis ce que les sociétés. Je suis ce que
mis à part quelques recettes et en plus. Les recettes seraient venantes entre le DGS, la direction du stade et ainsi de suite. Donc, ça a une cote par M. Chérif Aguiné, à peu près le pourcentage. Mis à part ça, je suis le chien. Ou lèche. Donc, ce qu'on appelle, c'est un blanchiment d'argent à l'arbre à Bédo, autorisé. Donc, on achète la paix sociale avec ça. Ça on n'appelle pas ça un investissement. Ce n'est pas du professionnalisme. Il s'agit de professionnalisme. Donc, mettre vraiment un modèle approprié comme se fait partout, les clubs de l'Afrique, il y a des patrons d'entreprises, mais il faut dire qu'on a un grand patron, par exemple, un grand industriel qui font le club. Mais il y a un groupement de chefs d'entreprise, d'hommes d'affaires, même des opérateurs économiques qui sont des entreprises, après ce qu'on appelle un conseil, mais dans le cadre de l'investissement. Docteur Nkouridega Nogal, la loi de l'investissement dans des sociétés sportives, il a défini la loi gay. Pour l'instant, il n'y a rien. Pour l'instant, par exemple, la société NGS, quand ça a été une promotion immobilière, il a fait un registre. La loi de finances qui mordit avec le Zaire. Donc, à mon avis, avant de parler de société nationale, d'acheter la paix des régions, d'acheter la paix sociale, il a fait une loi pour ces sociétés sportives avec SSPA. Sportif, à titre différencié, à ce qu'on appelle une loi unique. Mais la société SSPA dans le cadre, par exemple, hydrocarbures, dans un autre cadre, dans un autre domaine. Parce que c'est spécifique le sport, à des choses, les clubs d'investissement, par exemple, merchandising, par exemple, la GSK, c'est à l'amical. Des supporters de France, je m'entendais, ou club avec un bordereau, avec un RIB, avec tout un transfert légal, ou je m'entendais. Ça vu la loi qui m'a dit qu'il y a un masfar à temps qui se manque. Donc, une question, c'est un faux débat. Le vrai débat, parce que, elle définit les grands axes de l'investissement. Des investisseurs, le monde d'antenne, des lèvres, le couvert, des lèvres, où il y a des gens qui sont bien. Il y a des gens qui vont miser à 17 millions. On est là une difficulté en tant que sponsor, les opérateurs. Je suis à l'attestation des impôts, mais beaucoup plus de gens qui sont par rapport à la société, je suis à la publicité. Mais le retour, il n'y a pas de retour. C'est une nif. Il y a des gens qui sont venus à l'université. Actuellement, la GSK, c'est une nif. C'est une nif. Bye-bye. Bon, on m'a dit que les opérateurs ont vendu le club et vaut mieux être la société. On m'a dit que la GSK a vendu des milliards parce que les joueurs ont vendu le club pour le Chérif Mellal. Il y a l'augmentation, vous voyez le Hala. Le Chérif Mellal, il a été fait le Hala déjà, il a été fait la machine. Donc les échéances sont données. On m'a dit que les dettes sont écrites, les dettes sont écrites. ايوا قاتل كونفيرتين ايوا قرار الدين في بورا ونزراره اتفيت عنتر بنو شداد ابو جعفر نسيت تفون ولد عنتر بنو شداد اتفيت انت تقيد انت كرا لي فورس اوكولت غلارو هذا نديك بوض لحاله لا جياسكا اي سي لا فوتو كوبي دي تو لي كلوب با بيزا با لي كلوب كيكس انا كالي سوسي اكو كيف تسدو سي لا رو كي جير دونك لي طون ليتا او ليو دو فير دون سوسيال اتسوى تسي ام كي سينا كي نستعرف بيد من حديد دون مان دو فار اديفيني لوا بور لي سوسيتي سبورتيف اكي اديفيني لي كريتير كومون ادكشم لي زاكسيونير دي شو سو فورم دو كاي تشارج
باسكو كي كاين ثاني مثلا مراد جروف ينتج تاع جيل انتربول سويس ماشي ونيك ساعه زوج دورات ديك شي ما كاين اكسيونير هو الا ما لا تروي ما الا 100 200 مليون تروي فراره دونك يفو سورتو ديفينير دي كريتير باش تكشمل اون طونك اكسيونير لا جيسكو تورا دي شو لاق باسكو جو فان اكمل على الانترفونسي سمح جو مي روتيري لي لي يان ديكالاج ورا لا سان بروزوري دي ميغور هذاكي شو تقري فاتيكي دونك كم كي طلع يا غلاص لو بو دو تونال لا جيسكا عندنا نهضر في الكلوب هنا سي لي ميسيون هذاكي ارفع كي لاق اون توت اورجونس اخمن ان جمع ادارني توت لا فامي دو لا جيسكا هذا الدين في بورا ادخمن لوغمونطاسيون ادخمن سكون ابل ادفكنتيغري بور لوغمونطاسيون اي سا فا اتر نوار سور بلون افيك ان ويسيت باسكو وقيت نفدل هذيك الصباح غادي يفدل غادي يفدل دونك تو سرا ريغلمونت افيك ان ويسيت كلش القانون اد جينير كازنر كفانا تعاون ادفكنتيغريمت باش باسكو البروبليم لا جيست كاتيغريمت تما البروبليم اكتوالمون لا ميز ابار لي كريز نسكرينا نيت انت دوك تسود ني غير لا كريز فينونسيير لا كريز فينونسيير ايغو ايتما دونك الا قد ادخم لوغمونطاسيون اي فوا ابل لوغمونطاسيون اشكن الوقت لي زيكسبير باسكو زريد التريبيونال ثان دارا فحا يفا يفا اكسبليكي ميو كو موا لا بروسيدور دينك سمورث ادفان اي فون ديزيني دي كيسقار دي زيكسبير ادقيمنا كل سوسيتي غويتو دونك اش نفكر الوقت D'après Ennis Leron, il me l'a confirmé parce qu'il est, il est, plus, il est mieux placé que moi. Il est contre un mois et demi, même deux mois, parce que je suis en train. Donc, la période de deux mois, que nous avons une il y a l'urgence à MS Farhat. Il y a une urgence. Donc, des choses qui sont l'urgence, c'est un jumeau. La famille a pris la table. On va faire des résolutions. Il y a une urgence qui va nous dire ا اكفانا ديال سنتفير مشريف من البروجينيس دونك هاد الناس بور انجيكتي دو لارجون وي داك اللي راه ديانجيكتين دو لارجون ادوغان دي فيتور اكسيونير افيك بروميس دو لي انتغري اون فوا لوغمونطاسيون سوا فات فامن نوار سور بلون اي فو كي ان ايكري نوار سور بلون اي اون دونرا لو طون بريميرمون Alors, aux experts, il y a des gens qui ont fait l'augmentation. Et deuxièmement, le point le plus important, de laisser le temps aussi à la justice. Il y a une affaire, l'affaire du capital pour le terrain. Donc, on doit attendre les résultats de la justice. Donc, on connaît au jour d'aujourd'hui, le capital de la GSK. Car si le terrain qui appartenait aussi à ça, ça a changé la donne. Il venait de comme quoi c'est un terrain qui appartient à la SSPA. Donc ça change la donne. Donc on va donner Belek deux mois. Belek, je me dis trois mois. On sera à l'un des experts. Derev, il est mieux placé. Allah Iberek, avec son capital expérience. L'un est Gaznik, l'un est le plateau. L'un même le Fargen. Il y a par exemple deux, trois mois. Mais entre temps, qu'on là quand c'est le club. Parce que c'est deux yards. C'est deux de Mercato. Mais il y a six matchs. Six matchs avec Massi, 20e point, c'est 18 points. C'est 18 points. Six matchs de Khemna Masfar, Mogli Tahara, Magalta, vous me corrigez. C'est 18 points. 18 points quand même. 18 points quand même, c'est beaucoup. Avant d'arriver à le Mercato, il y a un autre problème. Les dossiers CRL, bientôt de freine, notre LGSK, déjà. Déjà, le mois de septembre, on a 50% quand on a 8 milliards. Donc, il faut compter les 4 milliards de Kémen, plus si je dis divin, les requêtes divin. Donc, on a un qui sont en les ATP, les dossiers qui sont divin. Donc, les ATD, voilà. Donc, tout ça, M. Farhat, ça compte comme crainte. Et là, j'ai inscrit. وتا هو جرا سين 3 مليار نسين غير 10 نغد لي زاكسيونير سين نو 10 تي ترامب 10 عاود الحساب مليح زرد شد الجن تاعكم ورفعكي الجن تاعكم لاني باسي الجن تاعكم صم قرانت لو ديرني دي جوار يتسال 8-9 موا لو ديرني دي جوار لي فيكتيف يا اون اسفيكسي صم قرانت جامي تضرا دونك يسمع الا قشدني متي لا قير كازنا دي نجمعنا تفكنا فوز تفوز باش نفاق لا سوليسيون ما يلون خدمه راه البلون اور سيكاغي البلون دورجونس
au courant de la semaine avant la reprise contre Biskra, Moïlo Goudi, l'Eron Jumma, ou de l'année des décisions concrètes, Bachat Daskchimir Gazen Adelson, et avec tout cela écrit, noir sur blanc, le vin n'a yé glachouet. نعيار واحد كان يونك شمد قطاق يونك شمد بورتني ثامشتوع يونك شمد قليزي سكالي يونك ديك شمد قلطوع قصطح نو يلاق لي شوز كلاري نت بريزيز اكنا دس نيرقز نيسرو موتيفي ومو جون في بارتي دي سيزوم جتوري موتيفي ادناس ادنعيون مباشا دنسوفا على جياسكا قلا كريزة قيثلا سانو سريكت سنسانفا لازون روج ومبعد ونرى التون دو دوني ونرى التون كيلفو et la justice, mais cette fois comme Celtis, le Tirani, et en plus de ça, les experts sont en train de la SSPA. D'ailleurs, l'action, l'action, même pas le climat l'action unique. De juste l'action logique actuellement, hein, elle coûte combien? Il a on a répondu. Elle coûte combien l'action bien logique? Hattik Tim Saline et la Canada à l'aise on évite, pour éviter le méchant qui l'a connu qui sont ici les actionnaires qui ont pris la table. Ou d'ailleurs, les gens sages, je vais définir une feuille de route. Une feuille de route en urgence. C'est là l'urgence. C'est là l'urgence. C'est là l'urgence. C'est là l'urgence. La chérique Watania, la chérique Bétikhia. La situation en urgence, la geste. Comment éteindre le feu? Comment éteindre le feu? Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Vraiment, nous avons rendu malades. Arrêtez. Oulah, on va perdre 2-3 matchs contre Biskra, plus les deux autres matchs. Ou alors, Shérif Maïla a dit confirmé à Young, le Hvava Gena, n'a pas dit le Ghalot. C'est le club il veut se retirer. Donc, s'il se retire, on connaît le chemin de l'histoire. On va être les derniers. Les trois points de Noé, la seule victoire de Noé, est-ce que sinon que les résultats. Donc ça va être une catastrophe ici. En Knesset, on dit, parce que tout ça, c'est ça. Chérika Bétikhia, c'est ça, ça n'existe pas. Chérika Bétikhia, c'est ça, c'est ça. Mobilis, je suis 4 milliards de tonnes, je suis 4 milliards de tonnes, je suis 4 milliards de tonnes. أمس أيت مولود أكيا ضربي أمس أيت مولود أكيا ضربي نوكل فلك ربي نوكل فلك ربي كي بيرسونال ماقلين هضرك سيسمو وكلا فلك ربي أو بلو فيت بوسيبل الجمعة غير جازن كنود النارة وي جيجلا نتسير بلاس ميسي ريشان يفري إذا مرة ديك كمان إذا مرة ديك كذا ديك تتي دي سرسان من كوني مرحبا وين إكزمرة ديك كمان بلوس مرحبا قطابلا هاسي دي خمتين كونسي Sauf à ça, assis de se placer terre, en ventilé l'augmentation. Je m'en fais d'arbre, c'est les anciens, les sages, les dirigeants et les anciens joueurs. Je m'en fais d'arbre, ils vont gérer les deux talons, moi, donc, attirer l'augmentation, l'intégration, à d'une devise, c'est nécessaire, c'est une confiance à d'une dos, parce que les joueurs, ils ont quand même à faire ça. Moi, je suis dans les joueurs, sur la période avant Biskra, moi, je suis dans un minimum par un mois, à ce la confiance, ou à l'un des interlocuteurs, X-Han, d'une sénat, de Zalma, à Chahir, Gazin, ou Sanda, de Aounen, à ce moment-là, à Roh, à Zalma, à Chahir, à Chahir, moi, je suis là, باي باي تعاود مراج سليم قال لي لايف اجين كنت تعاود هاد الدليل زين وسكي ديفرا في الغاشي باسكو كلش عطاني تفيت مش ايت مولوديك طفل ان سيمبول ام لاجياس كتفيت ايت مولود نعيا قواوال كي لونسي غاش كاع سام ميساج لونسي اسبال بيد الغاشي كي تيتيليزي ني غاش ما هذا قربي
خدمة تابل اون رينيون ديرجونس لا فامي دو لا جياسكا عندنا فتي سوليسيون قيم ديك الطابله بلا بلا سبال بلا منغيون بلا وقاد ناس ادناس مو بيرسونيلمون جو فياندري جو ديبلاسري ادس لوكير غاز لا قيم الطابله از نوف اون سوليسيون خماكي غرغان اخام يا غالي قنوا حتى نسى فرحات نكون يا خامنا يا غاني واش معالك برا الطاليز برا اروح على شركه وطنيه سي با سوجي ديسكوسيون تما سي با سوجي نهو كي جماعتنا داعش ورا سينا في ميكسكوز على كل حال مقرف لي كلامر سينا تسرقوا تسرقوا اما يديني دي لقام سيكولوج دو سيكولوجي سي لاقينا لوجيسكا داعش ورا الى قاسن كارشر لوجيسكا ماشي دو سيكولوج الى قا كارشر اصنيتو لوجيسكا أثبيب سرواسي أدى عشر كشيد أميني يحضرون الباطل يرني تشفيق في الناس أي سمحهم باسكو داين ولي شور أكدنا سامح فيه كان جفي مروتيري باسكو عيغ اللي براتي ريف كاترو دي مانتان سمح فيه تنميرتي كما سفرحاتي دي سولين تنميرتي الحبابنا سيونيون اسمون سنين سمحان وتماثنا اللي سيبورتر لجي أسكاريستي اوني تجد سعره إنه يفاد كاتن جر، نكوني لجياسكا نكوني غشري كن، كم شيء لجياسكا، وتسيناره الجز نجيل عليهم درفة حميون كشيا فرحان، أم كم أم أم تيسقارنا أم كريم دهام أم مرادنا، أم ممسي عبد السلام سنا صافي لونطون شريف حبيبنا، يعني بارتون كم شيء لجياسكا ديج معني إسمع لهلكني في لجياسكا قلون جنرا اثنيدي اللي أفردنا اثنيدا. نيدا بابا زرد شي يخدم بابا ناس شي لي فنا تسويه في العقليك جياسكا شوف هيدا هضر غير مانيو هضر مانيو قال صالون تيرمون الخساراني المولوديه وتحمي الغاره جلي باكسيبتي باسكو زران دي نسدو اتيك لي زونسيان جوار كبينين باش ولا معنا سكون تي بير كوم سا اي تي افون ديرني يروحاش للجروب يروحاش للجروب يا عمراني وين تستيريت في الناسنين جو مو سوي طرومبي ماشي لي جوار كي بورت المايو يكاسيناك شي الكوستيم لا جياسكا داير عليك داير عليك روح بعد روح جا طرونكيل اشترا جياسكا المانير بزنا ديسنا تي سوفين وارنو لارفا ناقيما احقر بماشي سي با بو لي جوتي دي فلور ولا ار كل دي تشالير ور جازكا احقر باتي دنج ماكلا ناسيونال دي اثاني يقلديني قلادي دون لا كو دي تشالير ما شريف احقر باتي دناوي باسكو الزرام الروتور ولكن تفرارا يا لي كوليس يا لجياسكا الجو كونتر 15 ادفيرسيرام كي دينا حكيما ماج بواليش هناك لجياسكا الجو توجور كونتر 15 لي زوتر ايكيب تلعب نورمال نكوني اون جو 15 كونتر 15 ادفيرسار زرفا شلف وتوا خلصاره دي الحق الماتش لي جياسكا كاسان سالير كاسنين بريم كاسنكا نوتر ايكيب ان سيتي دونك كوني سما اي لي طون اي لي غران طون دو روتروسي لي مانش ان سيستيمس ان سنم كرد نرقع خامنا اون اتوندون لا جوستيس كون يتقدر لا جوستيس تمرتنا هاد الشهور توك تمسالين اقام نخدم اون بون اوغمونطاسيون نخدم ليغال ومن بعد يما ونيك ساعه انت صور ديتي ونا خويا يفادي هادي انفيستيغ لا سوسيتي غين سبور جيوس كام مرحبا يما قدور ناقصين واقي مرحبا يفو ليسي لا بورت اوفرت ا طول مون ماشي اون كونت جو ماشي وين يكون يعجبنا وين يكون يعجبنا راه واقي شفاح واقي شفيعاله واقي كونتر واق ماشي كون داو كذا هو اللي يعطيكم صحاب تصبح على خير. سنمرثيك يا ماس مراد سنمرثيك مثل هذه النغرة سريد إيوا كن دريبون دي سكسين نغ سكسين ينفرجن ترفع من المزيان القبعية الإيميل اللي حالة أسبوع سكي أسفر حارة ماضي أرثم ليريث ان شاء الله دونك ادوالا ماس كريم دهام ماس كريم دهام اون افي تو جو بونس لير دا تي بو لي ديفيرون تيمونياج افين يعني تبقى بنيت من الدوله ها كشيني ذا شو ضرايك افيك كي فاض دينا دو بلوس ثاني مدو كلو كي غلاندا غينيا دو تمثنا اي زون تو دي كي نيفا كان زين دينا اون شوز دو بلوس ثورا ماذا قلا قلنا زين لا سوسيتي ناسيونال غينيا Imagine that les supporters de la GSK vont mettre à la tête de la GSK Younes Mohamed, non Younes Omar Gharib. Qu'est-ce que tu dis? Parce que la plupart des supporters de la GSK, la société nationale qui met ses agents, elle va nommer n'importe qui, mais avec les vagues. Tu prends l'exemple de l'USMA Karim. Bien sûr, l'exemple USMA. Même à l'exemple serbe,
سمكتيتيد كان يعرقي اسمي سعد عليق. سعد عليق دونك زمرنا داوين احمر زمرنا ما داوين بابا الى ولاتني من عام ان ثغدا اسكو يوني زمر ديكريو غلي سيبورتور نا ما يفون اتر ماجوريتير غلايس اسبيرجياسكا اسكو زمر مزال لا كيسقرنا ايتمولو داكين ايو غلي زاكسيونير ما دنتقن ولاش بيرسون الور لا سيبورتور دونك يتمثلني فواريتي وكي سي تان فو ديبا كي بغا دوغا لا ثاني ان نوفو اكسيونير كينيا ينتيغرينا كينيا يقلا لونتوراج لا جياسكا ديبي ديزاين يقلا وقتني نمشي في حنا شي غاتي رحمه ربي كي لافي سي دو ديسي دانتيغري لا جياسكا ثاني قدر الفغيس يمكن بور ما سي جوست لو برستيج واش باسكو كي سينيا اش مثل لي وقبلت تكشف داك اكسيونير وكان فريمون صح لا جياسكا يكرحان واش ثويت ضاره ايوا كانت تقيم بار اكزومبل لا ريزيدونس لا جياسكا في الديو إيوا شو ودنتيق ذارة ها باسكو في اللي يدسن كلونتوراج قبل كان تيكرين اوفيسيالمون إيوا شو ثويت ذارة يمد حمد الله جي اس كا كي تقارض ها إيوا شو وتخدم ذارة إيوا كانت تقيم باغ اكزومبل لا ريزيدونس لا جي اس كا إي لي بوتيت كاتيغوري ميم يمقارنا كيكا تلقي تا مزوار كيف غاسينا ذاني الحاجة تورمي تخشم ذاك كيسكا لا كاني لا جي اس كا كيسكو لي كيس دو لا جي اس كا اون كاني اسكو a renfloué par exemple le compte qui a été bloqué. Est-ce que le compte il a été débloqué? C'est-à-dire tu as mis une somme d'argent et vois que le compte a été débloqué et vois que les sponsors n'ont rien pour soulager un petit peu les joueurs qui disent maintenant Mourad Mazour, les motiver. Qui n'est pas là, mais comme il y a une cessation de part, ça veut dire tu auras un certain nombre d'actions, l'actionnaire qui a été دونك يصوديني رحنا لاكسيونير نوشيونير اللي كاس لا جياسكا دونك يور ماذا قال سي جوست لو برستيج ني كي جو نو فوا با لوتيليتي ندقلك سا دي فيرا وي غادو كي كسالي زاتيستاسيون كي سقارن دون ديتمون هذاك الشيء من الاكسيونير سي كوا لانتي باش يتربح لا جياسكا مثلا كاس كا لا غاني ابسوني موريا دي تويت يفوز دير لي شوز فيرا يعني قاعد داني يخدع على سي با مو بروبليم لكن جو بارل اون طونك supporter de la GSK et tu vois les clubs les casinos elles sont vides les sponsors tu arrives là donc quoi gagne normalement mais ils l'ont intégré c'est pour apporter un plus moi j'ai pas vu ce plus là être mettre sur le mettre le connu zaram tenna les supporters t'as quoi des jardinier mais qui pour moi c'est une perte de temps et c'est juste de la poudre aux yeux voilà donc barre كاين شي كنادينير لا سوسيتي لا سوسيتي ناسيونال لا سوسيتي جينال ميم داو لا سوسيتي جينال وزمرات سلحوا لا جي اس كا باسكو سي با زان بروبليم دارجون سي تا بروبليم دوم دو جيستيون باسكو كني دي سميثي كان يتمثل اسمي قال شريف ملال لي جوارنيا صوغ تسمي لا فينال لا كوب دالجيري غوند لا كوب دو لا ليغ كلاسين 5ييم يافي دي روتار دو سالير دونك كينيا سي لا كونستاتي يتمثل يافي اون بليس دو سا اون ديسيبلين دو فير يتمثل une discipline de fer. Les joueurs se faisaient une télécom. Vous avez gagné, et qu'il y a un problème, ils sont dit. Ils sont dit, d'accord, mais surtout, les ergazines qui vont gérer ce club. Les ergazines qui sont. Donc, il y a un gagné, et même la majorité des supporters, et d'ailleurs, les Mexicains, les gagnés, de Kunamara Deït Abdelmalik, il avait fait un sondage sur une semaine. Anida, il avait demandé, la question qui a été posée, les supporters de la GSK, est-ce que vous êtes pour ou contre l'arrivée de la Société nationale à la GSK? En tout cas, je vous invite à que ce soit la page Unis pour un seul but, la page groupe na ouzou, le sondage avec les chiffres réels. Ça veut dire que c'est des gens qui ont voté avec leur profil Facebook et ainsi de suite. C'était une majorité écrasante. Je suis rare à moi d'être Abdel Malik, mais ils étaient, je crois, à 97%, à 98%, tous contre l'arrivée de la Société nationale. Donc, les geekens, c'est des vrais. Mais ils sont contre ça. Les Canadiens, c'est ce que je veux dire. نكين والله ما زرا مدينه صح صح كي جمري با امكي مدينه زكينه جمري با ترى لا بلاص دي زونسيان جوار يقف كانوك دونيت نس براتيكمون الا جياسكا اني ذا لا تلعب الحشف لي تيتر كومبيان دو شامبيونا كومبيان دو كوب كومبيان سميتها دو كوب دافريك
أني إذا ثورة مساكيث كي جاء في مدنة توالينا كاقيني الله جياس كاتسن كانزيان وزمرنا تخمن شرع شو أنا ما كني شود ناسني فاسن سن أنا نسمي سنة غلقنا سنة قموش سن وزمرنا دنتقن سيقراب وقذا قيني إكجا الله جياس كا إلون أبوندوني 2017 سيو لا سورس إلا la cause de ce problème indi tgoda kala jiska donc il est temps de partir l'énergie en kimour el qbayl il demande juste une chose l'augmentation du capital et l'intégration d'hommes qui sont capables d'apporter un plus des hommes qui sont capables d'apporter de l'argent frais et bien sûr des idées pour faire fonctionner le club ay wakin même les joueurs ma tzarni ergazen يكحمل الكلوب اراني رنا روفريد اراني سجمناس افيستيرني ولازني اواز ايفون لور فير ابليكي لو ريغلمون انتيريور دو كلوب ان اذا اتشيلي لا ديسيبلين والله هي مثلا اردت كمن لو شامبيون لو بود ماتش كي دي تريمن لا فاس الي اي لو روتور اتزانا ما كني ماشي لي جوارني قلنا كني اوقفل لي دلعمنا كي قلت ورا بور لا 15 بلاص اردي لي نيمار دونك هي مثلا اي لي طون de s'unir pour sauver la GSK. Jamais de l'arrêt de l'histoire de la GSK à 15e. Attends ça. Merci, Karim. Merci. Effectivement, le Khatid Dins, merci. Jamais de l'arrêt de la GSK à la 15e place depuis sa création de l'Elfoutsamio Sawarven et Ouga Itzoun. Donc, Mas Kamal Naïtihia, Zama Mazrithi, non. Donc, on a des directeurs, mais sous le Hadj, toujours dans la même lignée, le sujet qui est la Société nationale des chutes à Mori et des chutes et tirer les lignes. Micro, il y a un Hadj. Je l'ai encore une fois, Farhad. Farhad, une quête d'inière, la Société nationale qui a été donnée, qui est la fuite vers l'avant. Parce que Farhad, au lieu d'Addin, لو فري بروبليم الصوانيين راسك اللي خنا في لي سوبورتور ربحن الوقت راسك اللي خنا في الغاشي فرحات تفكا كان دو زيكزومبل في لا سوسيتي ناسيونال ان كنين لا سوسيتي ناسيونال جامري بيان ادكري دي بوست دومبلوا بارتو اون الجيري با سولمون كابيلينا بارتو اون الجيري جامري بيان لي سوسيتي ناسيونال خدمت بور ديفلوبي نوتار شير الجيري ماشي غدروحن بور باش نفرن العيوب لي موفي ريسبونسابل لي موفي اكسيونير افرن العيوب العباد يكروين لو فوتبول ناسيونال خاطر ايت مثلا انت كا دو زيكزومبل في المولوديه ديال سي ار بي صح هذا سيغير المولوديه بلوس دو 20 طون بلوس دو 20 طون يجي ورسين اوكان تيتر لا زعما كاين لا بلو ريش Société nationale en Afrique, son attaque. C'est la première en Afrique. Plus de 20 ans, et sans aucun titre. Et où l'avenir, même pas le podium. Un seul, un tweet de télévision, des journaux, hache les problèmes. C'est un yukher fiel. C'est un Omar Gharibi, en justice. C'est un flanaka, un seul hache les problèmes. Ni la formation. ni au lieu de créer une richesse le club rien du tout nselkan li salaire de 400 000 un président qui donne des grands salaires tzaram kom ki tsend li joueur ماشي كل سد نتاع واد ماشي كل سد صغير غورس اكينين ثوالي سيبورتور يا دي سيبورتور لعيب الله غالب لعيب يتسنطن اكينين ليكزومبل سي مولودي دادار في سي ار بي سي لا ميم شوز إذ مثلا سي ار بي دي مليار دي مليار كاينين الغاشي دوميني الشامبيون الجيريين وي جو سوي داكور باسكو سي ان لي ميور جوار الجيري راه تاوين افيك دي غران سالير مي ايزون في كوا اش يخدم خطا الفوتبول الجيري دوميني باسكو لي مالاد الفوتبول الجيري لي مالاد لي كلوب بي مراهنهم فايت سي نورمال افيك لارجون تي بو فير كلك شوز اون الجيري مي كيس كيزون في اون افريك Est-ce que Charfin Lajig signifie la société nationale? Est-ce que vous connaissez le Hadja en Afrique? Chérif Mellal, la direction passée, avec peu d'argent. Il y a la meilleure saison, la gestion valable.
نتظر ماشي دائدي تاكل سيريو ذي الترافاي ماشي دي تاكل صفوار فيها ذي لا سيزون يتعدى الكورونا يتعدى اون كريز مونديال باش لو مون ديال الجيرين على جيسك اون كريز اند دي بويسونس مونديال امريكان نان طاليان نان فرنسا نان الاسبان اي زاريف با فير فاس اند ارغازاكي افيك افيك توت سا ديريكسيون يسلحن الشغل الجيرين الجيرين لا سيتوياسيون ني روحن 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 لعبن لا فينال كوب دافريك امي لا فينال كوب دافريك دوماجو تكتيفارا بوين بوين كوب دالجيري كلاسين ديال البوديوم دونك ايت مثلا ايت مثلا اش يخدم لو سي ار بي اش يدفكاي اش يخدم لو سي ار بي ديال الجيري دونك ايت مثلا لا جياس كاسيا خص انت يا ركاز سي ار بي يك توخر ما دار يو كان توخر ما دار راكي توخر توخر زكا سي ار ميم با اون اني اذروح نفايت هذو غينا مي لي غران بروبليم باسكو اي بروفيتينا لا تدري متاجي باسكو علاش لي جيستيونير فالاب ولاش العباد فالابل باش تبروفيتي انت ديري متاكي اد كرين لوم اد كرين دي كوميرس بور باري الكلوب اد كرين دي شوز اند درت تكش مني ديري من ولاش دونك ايت مثلا ايت مثلا لا جياسكا لا جياسكا تحوج تحوج تو دابور كثي الدنيا واز دعاوده ود الحاج زميرارا وزمير غار مو بيرسونال مو زمير غار تسمح هذيك لا جياسكا تحوج تقفايليتيس باش تدو غير ونضيقيس لا جياسكا تحوج تقفايليتيس يعني شدناك أكن تشد لا جياسكا غير تقبيلي ثاني شد نك أين رأيو غير نك والقبيث هذه أدي والوزايز نونك أيضا مثلا بس كي أن فريكا بيل ويتكرر فوز دي لا جياسكا أن فريكا بيل يسن لي فري فالور دو لا جياسكا أن فريكا بيل يزرع بوركوا يزون كري لا جياسكا إي بوركوا لا جياسكا إلا قد تعيش إلا قد تدو إلا قد تفدل أيضا مثلا صلوح ذا سيقايدا وإذن إن سوسيتي ناسيونال عند اون سوسيتي زمر داسات الدوي وين داس يهوان الدوي اللي جوري سن اذا سن يهوان هذا زمر تبدي اسم زمر تبدي لي كولور دي كلوب بيرسون يزمر راه دي هضر باسكو سي لو ارجون لي دري من السن وسنت تاي صداره لا جياسكا سي با المولوديه لا جياسكا سي با سي ار بي لا جياسكا سي با سولمون ان كلوب دي فوتبول لا جياسكا جناتي دي جدد ناضي يمانا لا جياسكا انت تي غير سدكو يتسدكو يا ست قبايلي ماشي سوين النظام دونك يا ثمات الناس كيا ما اديني غير القبايله مدملان القبايل اون جينيرال ما صح حميم ايفاف النون ما صح سام القدر اي مولا النون ايفاف النون تي ما في النون دي جدد نون الجنا وند اغروج ويلا قرات الجم ويلا قرات كان في قبايلي النون طرايث مثل نوغل نوغل نتاك وذا تنهضر بلادني ني نقولي للقبايل نوغل نوغل ذا تنيني بيلاجياس كي يقيد تقبايل اسي كوا سا اوني دي زالجيريان بلوس كو لي زوتر اي فيا باسكو نكوني سي دي جون اي دي تاكني لالجيري سو لو تيرا ماتشي سوا واي ماتشي دوي ذا كي سوذو نا مايو نا كيني نحبو البلاد ومن بعد ذي تترافيكي ومن بعد ذي تاكوار ومن بعد ذي خداع تشانك لالجيري راخدم نيمبورت كوا نيمبورت كوا تهضر على لي ريسبونسابل دي كلوب اون الجيري اون جينيرال سوا لي جوار سوا لي دي تي سوا لي ماناجير سوا لي دي جي تو لو موند تو لو موند راخدم نيمبورت كوا درسنا لي بلاطو نحبوا البلاد الا تحب البلاد حميتها حميت شو التيرا فكاس شو التيرا سوا ان اكزومبل كري دي ريشيس يعني اين ونيرث مثل ايث مثل نمرو تسنير القبائل 14 اكسيونير بلس 10 شلول دويس 15 إل زاري باد دي بلوكي ان كونت دو 3 مليار مازال راه ضرن والصدحان راه مازال راه ضرن القبائل مازال اسن كذنا فوز سي قرار سي طري قرار 15 اكسيونير بلس لو سياسة وزمانا دي بلوكي ان كونت بانكير وزمانا دي بلوكي ولا هذا ميكي سون اي سون فالابل ويكي اسي قرار لا جياسكا تحوايج يركزن ما تقارن ما تهضر ندير لي ريزون هذه التلفزيون اكينين لي بورت لا جياسكا سون توفيرت سوا واي لي بورت لا جياسكا سون جامي جامي ليد جامي دينت اي لي فاريكابيل اي كفغانا د انفستين كفانا داوينا بلوس تل دينت تيم دو كاينسن ذوي ديالات شنونسومبل ذوي ديال سكواتين لا جياسكا اونسون خاطر غير ماني فولي فو دير لا فيريتي اشو الخوفه قال انت كوال الدنيا تي تذا كوال
أم كتقول ضد يعني تيذ تربي سبحانه تقذره سيقرا سيقرا دونك إذن مثلا سيقيتي لور سيلور أن دال قبايل صواوي غفان لمنز أفرحنا لقمونتاسيون هذا جنير قزم أيوة لقمونتاسيون تظهر ما تسيح القزم الله كبير أتظهر ما لن يرقزني ساني ذري مني كحمي الله جيسك مالورزمون ويذا وثن حمينا را فرمينا سن لي بورت باسكو زرم بلي هادا سن وسعونا رم ذخي غارسن باسكو ويذا هادا سن هذا انفستين هذا حوسنا دخلنا لا فورماسيون هذا حوسنا دخلنا كوميرس بروب هذا حوسنا داوين مود جيستيون دارت سكشم نيديري من اندارت واي هذا سكشم لا جيسك ذي الفاري بروفيسيوناليز مالورزمون سعينا رم ذخي غارسن مكاهني تسكشم أمي كسنين يغي لزاكسيون يراكي باسكو مثلا السنين يغمنا وتزمير مالا تفكم تاديريت نغدا ومام بلوسي لاجياسكا زنست لي زاكسيون وان تفكم سي لاجياسكا وما با بزوان دو فو نعيا كلها نعيا كويلات لي ميديا يا تيليفزيون كوني نحمي لاجياسكا كوني لي بورت سونت اوفيرت لي بورت لاجياسكا جاميل دينت جاميل دينت اللي انت تي ان سول اوم ان سول فاري اوم اللي انت تشريف ملالوث تلينا باسكو حمين شريف ملال اللي انت تبا ايمير نير اللي ان لابورتي شريف ملال باش تسلكني قوارينز اس في صوت الله جيسكا الرنسي باز ان كلوب نوين كرها انسيو مامي سميس سكرها انا الله جيسكا لعبنا فوسوب وشاكاني يدري منو يا شوي جبد سيا وي تاوي سيا لي كلون لي فوايو لونتوراج يفوح صوت انت يوث الحاله اسفيد بضاريق وراين سن اسفيد بضاريق وراين سن شي دا حمايه حمايه شريف ملال بوندوي سارا سلكني قوراين سن فوالا ساكيتي رو غاين زعما كي قارن جات لي مومون ديفيسيل ثوري قاند نكوني باباها نكوني مولاتها فوالا فوالا لور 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 نيفو لور لور كومبيتونس فوالا سيني صوف لا جي اسكو سي ني ايدونتيتي ني ارجون ني فالور ني ريان دي تو ريان دي تو ثاني مرسي سام قراند أول حاجة ثاني مرسي دونك أنا في التو كونسيرنون أسقسي كي تكبني في الدولة دونك أن ولا سي أون برون جوست ليشونتيون كي إلا ذاك اللي مدبرني قضي من ذو كي قدشن أتاس إثر فات ناطر فات مازال قضي أن ولي بلي الصوت لي فواي كي سوا ني لا سوسيتي ناسيونال سون فريمون تري تري مينيم سي اون مينوريتي انفيم دونك أو فور هوزمون دونك أدولا كان سسقسي قالوا أن سي وي كان ان بيتي تريك كان نورمالمون شبه بالقبيل مره رماركين بلي سي لي مام سي لا ديريكسيون اكطوييل اكسوف جيسكا غلقاع اكذ ويثني تشوتوني ناريس دوموندي لا لا ايس دوموندي لا سوسيتي ناسيونال بوزيت لا كيستيون justement c'est pas mérite bien et dans mon état Abdel Malik c'est les mêmes personnes qui sont à chaque fois donc je pense pas que la situation qui a évolué donc à droite la canne la machine là il est resté en guerre ainsi il est vraiment deux deux minutes maintenant ou trois minutes chacun et ou qu'un un clôturé de l'ouïe donc machine là qui nous voit la conférence de presse ni il est nadin à nous voit qui est l'entrevue de Ahmad avec mon état Abdel Malik la solution qui fait des choses qui chine tout juste avec une douceur des choses qui fait يعني في فرق يعني إذا يبان كل شيء نقص نتيد عود نقص نتيد مم راح ولا علي ديري جوانجي قلنا بلاس ناس لو نتصحهم نكون عاد ناس وعاسي ميل بيان سير كمل عاسي ميل 2017-2018 un peu la simian encore nous avons les une tâche très très difficile mais الحمد لله نكون يعني نكون هذا جزء لي مومون ديفيسيل اون بو يعني في فاس ا سيت سيتياسيون زمد نسلك تبع بلاجياسكا نتي دنا كوميم تم سم كاني سكد نقرا كوم دابيتود باسكو نشتاقي كل ماشي كنشوف من واحد ثاني جزء ايلينا ثمن نار لنا جزء يعني يخدم من عيد نار لنا يعني جزء ديوين تدريم فكنا دنا ومام كيني ناس نوث بيان سي نور لي فود دعنا نوث على جيبنا باسكو ماشي كان سو لو بلان تكنيك نا سبورتيف ميم سو لو بلان فينونسي اون بو فير اون بو فير فاس ا سيت كريز باسكو يعني كدينا كان تمثلت يوك يعني يوك كل اسي بوتون تاع لاجياسكا انا انفستيشر حمل تاع لاجياسكا كان يعني
كان دي لا كونسيرني مو ابلين انا كقرينا هذاك يا قرينا على سيد فريك يفو با كون لاس لا جي اس كا اتغلي الناس يدون عاود يزيد في فريتي نس الى قد وكذا كي روح يعني ايميدياتمون دوكني انا دنوغال باسكو زميرة نجا ني في الناناثين ما تسنى غتنحنا نفنا غتغلي غتغلي على دوزيام ديفيزيون اش تاكيد المحالة قبل ميلي قبل يونيش تاكياس لاني ماشي سبا كادني تلميات نوان اسنيني كان انفرجن توجو الى قتقيم ماتيليم سوليدير الى قفوت ديك فوز باش كنيا هاد الثالثه بعثا قلنا باش تشد النار يعني تيما ولا نيس وكاد وكاد تسالين ذا ساون تلميات نوان سن مرسيك ما شريه من الليل سن مرسيك مثل هذه الناغي وكان عدن ورز يفرج انترفاث من المزيان القبيل اكي تجي دوموندي نياثي كتي وكان عدس لذي السنات هذرات عزن تفهمه اينك بيضارون خامكين انترفاث لاجيسكا ماس مراد ايت عبد الملك دونك صوريك تورد بلك اون سوليسيون كي ينخارني اكزمرني تسوى خدمة ماشي اون اوتر سوليسيون لا سوسيتي ناسيونال ناشو كتشين هذا شو داراي شبي مرديك إما فرحات كيني لا سوليسيون تسن يعرف السن لي زونسيان جوار تا يعرف السن لي فري سيبورتور دو لا جي اس كا فانتا ادفك ان ابل دو كور جو بروفيت دو لوكازيون تاعك مثلا دوشر لا مار هذاك الشيخ كمال عبد السلام هذاك قال لنا سيت ان ابل دو كور على تخدم لي زونسيان جوار السجل سي بورتور لا جي اس كا حوجنكم السجل تجرح فاسان امكيكني ان دفول تجرح فاسان السجل تولي الخساره دغه من لا جي اس كا هذا نتفرج دونك دينا ني السجل بار لو كانال دي جو في ابل لي ديك مثلا لا مرض في ابل ديك مثلا الشيخ كمال عبد السلام دينانيت كون بوزيستي دو دوبل ديفور فاضم لو ميساج دي سيبورتور لا جي اس كان كلاس سي بيان دان سوفري يا كنت سوفري من ولا كاين وين ديري حاجه كيف الدفار تاع لا جي اس كان السيغ سيغ شنو ولا لوكوموتيف دي سيبورتور لا جي اس كان باسكو دي حاجه اللي قال لي تمور تو الصفر حاره وشنو سي ريزون سي جوور هادي فكن لا كونفيونس هادي فكن دي زاسيرونس لي سيبورتور لا جي اس كان كيف نوين لا لوكوموتيف نا سيسون زعما راه من 15 شغالات هنا نيك اي مثلا دوشر هنا نيك مثلا كمال اسي دو ريونير لا غراند فامي دي زونسيان جوار لا جي اس كا غض مثل مجهود نون لخاطر انت لا ني ثني هادي شريك انت سوا تايغا لخاطر انت وكذا وكذا لو كان تسكن في حاله وكنت لا لا قدر الله تسلي لخاطر انت لا ني خصني من فهنا نسبوسين بحالة مالوروزمون للمهم كرا لي زاكسيونير اللي سون ان تران دو بوسي ان تي بو دو بوشون طرو لوا وهذا الشيء خصهم دو سيبورتي دونك اون انيام فوا هاك مثلا لا مرض الشر هاك مثلا كما قلت عبد السلام بين انا يثون ارضت ادخل من لابيل ديال لي زونسيان جوار لا جياسكا نقدر نفير ولكن درنا مشلوان دو بريف نون على خاطر تاع انت لا شنو واحد كمان تمام قران وكنا نرد على جياس في الان لا ميكال انترناسيونال بيرسون ني بنيي لو رول ك كلا جوي بوندون لي ران دو ماس شريف ملال سي يافي ان انغومون دي سيبورتور دون لي كاتر كوين دو موند خدم من مجهود نسن بيرسون ني بنيي لو ترافاي افيكتوي بار لا ميكال انترناسيونال سونز بلي لي دو سيكسيون كندا اكو امريكان ميسب وسان سي فري كو سمين الا الفرح نلا كوكن ميسق ينقل هذه الثلاث من القرح هو يوفان وليكن وي اون سيكسيون كندا اكو سيكسيون امريكان اكو ذات مثلا لاند فرنسا تمسمو قلم بوغيراوين تما قلم خاطر انت خام لا جي اس كاف انا دايره دونك سي تان ابل دو كيرال تخما يو كيلاكي وغير خما في جميل اي واث مثلا الكوميتي دي سيبورتور لا جي اس كا دي بورا اون انيسياتيف نوبل اي ساج عندنا هنا سان لاغريمون دونك روحن دون لا ريغل دي جو ورسبكتون لي لوا دو لا ريبوبليك خدمنا اون دوموند دوديونس باش نظام لو برومي ماجيسترا دو لا ولايه دي تيزي وزو باش نخدم مع تجميل فام قران عندي سكادك سي مثلا كريم جماح ديم ذانن صحاب وران لي كوني طرب بيان ما شريف من لي سنين مليح مليح
maintenant ils travaillent, c'est des gens qui sont sur le terrain, chacun de foot et les supporters, chacun de foot du Fenerbahçe. Donc c'est une certaine maintenance. Ah oui, au fin les communes, ils ont passé les on a les autres d'ailleurs. فأنا بريدة جيد بوين وث مثلا ناضي بويرا يوكن قرخيد داو بريد نيو بريد الله قراري سدو بريد إذا ويني ثلاثان دو براء وريد ساقوال الزهر دونك سيطان مطل دو ترارات خمي وث مثلا نا اللي حالة ساق السحر ذي يجين زمرات نحن فيو ماشي نكوني نتز اللي يثنى إزقلالي مثلا فرحة نكوني دي وقادي بندول ماشي وقادي سودون أساقي مالوروز ما نكونتكرو ديز أكسيونير qui mobilise des pages occultes aux valeurs de la GSK. Malheureusement, nous connaissons, on analyse, on est activiste, ce qui s'ensuit, mais des pages, malheureusement, à ce fait des supporters moulibiens, à ce fait des supporters militants, à ce fait des supporters NCSC, ils mobilisent des étrangers, des supporters dans le grand club de la GSK pour casser le grand club de la jeunesse sportive de Kabyle. Merci, Gavra. صح تم مرثيك ثم قرنت مس مراد مثل هذه إذن عسكين سنسرمو ثرنت تشو أبورتين توش برتين ونتي لايف اكين عايثي ذي ولتكين ثنال كل حاجة يكي تلات لازم انتلسون دوما جوتيت نادر علينا إلا يون لاكسيونير إلا موبيليزي سون 42 باش يستخدم كلا يكن لي سبورتون نسير بيذ المولوديان برج منايل بير خادم دونك يفول دينونسي أشك فان ستواتي دنيني ماشي ديني لاق دلا بار دانون كتسونير نورمال منسير يلي نتحوس أف لي سوليسيون إثار بها ذاكينا دونك أدوالا كان أرهمتنا كمال عبد السلام ثغريين كمس كمال سيكين شو سعدير اكتفرة ثدين السواليذ بريزمات سوا خدم السهلا يوكرا دنسوفا تر بها ذاكينا تر بها ذيك إيه عند إسعدال أتاس إسقوسن أميكرو إيه كذا شيخ كامل كليكي فلاس كامل يأكتيف إذيك وي سيبو وي ماك شيخ نافر هذا نكون عن دماند لديبار إميديا يسان كنديسان سيد ديركسان qui n'a rien apporté, qui a l'équipe à la dérive, des dirigeants qui ne peuvent même pas débloquer un compte. Ça fait tout l'arbre à Chorayeg, un compte bloqué, qui ne peut même pas mettre débloqué 3 milliards, ben c'est l'équipe. Et de nouveau, je lance un appel aux anciens joueurs encore une fois. Il faut bouger l'équipe, notre équipe, à la dérive. On aura sur la conscience. Alors, c'est le moment de bouger parce que tout là, dans deux mois, dans trois mois, tout là, il faut bouger tout là parce que maintenant, encore deux, trois matchs. Voilà, sincèrement, ça va être vraiment très, très difficile de sauver le club. Inch'Allah, on s'avouera le mauvais résultat et que Adoual, إن شاء الله عندك مرة ثانية مرة ثانية مخانة لديك شيني قبل أتلي ذي ذي ويلتا كي أقدم فارجم تلفاغ لا جيسكا ذي كيكوين سلام داغن إيوكن دوغال تلفاغ من المزان القبيل سمكينيز دارة فحابدون ثغرينك سيكي واسعد ديغ ودينيغ ذي شو تسيبلاثي سوال ذيك شيني إيوكن أدفع لا جيسكا سيقوم دقا كي عند إثلا ثانية فرحات malheureusement, qu'il le cas qui est là actuellement de notre club, cher club. Moi, je l'ai vécu il y a quelques années de ça. Heureusement, c'est que le ou le chien. Alors, j'en sais un petit peu là parce que les gens ressentent même si j'étais pas supporter du NAD, mais j'étais en tant que dirigeant responsable, j'étais à l'époque
بارتي دو ماشي سقان قريب بحال ربي بحال ربي يكسر اون سوبرا الور جي فيكي سو مالا جي فيكي اسمي الحيره ديال لي سيبورتور لي زامورو دو كلوب براتيكمون سي برسك بس كيما لك انا وضع لا سيتوياسيون هادي يمكن جو في ريتيري لا شي ديال لي قبطنا مراد الاخر جو في ابل اوز انسيان aux anciens, toujours les anciens de la GSK, les supporters, les vrais supporters de la GSK qui véhiculent les vraies valeurs de notre cher club. Ça ne veut pas dire qu'il y a des supporters de la GSK qui sont dans le stade en 2018, c'est ça qu'on voudrait adorer la flamme née dont elle nous fera. On était tous fiers. Donc ce sera les années à gagner. Maintenant, Kamel, maintenant, ça, malgré les jeunes gauches, fanères, connaissaient encore une fois. C'était, nous connaissions l'ouest. Mais on parlait pas, on parlait jamais de la descente à gagner. On parlait c'était les titres, c'était la joie, c'était les déplacements. C'est ça. Malheureusement, ces derniers temps, ce n'est pas le cas. On a vécu les deux années que maintenant, chez Millel, tu faisais des dawa, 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 tout ça. Malheureusement, هذا وانا قلت له درس ارزانو كل خدمه نين ارزانا افوز بوس مثلا ندو هند دقيق مثلا كمال عبد السلام كي نوتر ايدول نوتر في سقار نوتر كوندويت اون بول سيتي باسكو يبان ان كاع كمال عبد السلام سي بو كوم جي تي ديفلوب كي خدم بينيفومون هذا يخدم باطل عند الزهره تاع كيما جي كوني بو سينار كي سينار دون ما موديست كارير دو ديريجون جي با فو كالكان يخدم من بينيفول ما نعرفهاش حتى كنت سينغال انا ذا لاماتوريزم انا ذا لي بيرو ذا لاماتوريزم تخلص نخدم اللي صادر نسال فاسالها نورمالمون سي دي جون مي كادا كون دو ايدي خاص سان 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 الفيكي سان سان سوردين مي نورمالمون سي دو كادا كا انا دو كادا كا لا الوغ جو هادي تيري مون ابل كي دير لك مع مراد كي دير لك مع كمال كون سوا ديريير نوتر شير كلوب ونتابع على لي ريزو سوسيو يا غينيا اشوف مسلايين اشوف مسلايين سورتو لي باج قال هنا وين نديريجا يا ناكسيونير سا بلو دو وزاير شحال ديك سالي لي باج ولا الاخر حال ديال لا ديف وما لو كان قارن الصح معليش ني بار جامي دي بروبليم صح لا جي اس كا il contourne les problèmes de GSK tawna abqon tawna khira li support malheureusement la wel les jeunes qui nawd la khorta tawna kina terrain msel asni yawdi w galda terrain konni nizan al kon li haqq Allah justice w tabathar li abad w tabathar li abad w satasar li kom li x na y bda tukr la GSK il faut toujours dénoncer une dire toujours dénoncer dire alhamdoulillah lan yergazen لان يرجاز الخاص الحاج والسين مراح الحمد لله توجور هذا ولا ريزو سوسيو ياكي لا الغاشي اللي يقدشن الا قمتنا مراد هذاك الشيء فرحات الا ما مكان ديال البريفيز مرضن زمر الاخر قمتنا حنا نخدم ليه لا التعليم هي توت ديموكراسي توت ليبرتي هضر بين اللي هو اللي كيعجب راه هضريتي اين السين طرا هضريتي سي كوم سا كون فا افونسي سي كوم سا افونسي ما تشوف الحاجه ديال ريزو سوسيو الحاجه بس ندوا هذا القران وقال قال صح alors ils sont en train d'engorgina la drogue as drogue ils sont là c'est là hna قالوا راسنا نغبر كل برك بدات الدبال كلو باسكو فريمون فريمون اون اي طون دونجي ان شاء الله ربي تعالى اديس بان الحق وان شاء الله يربوا الشجره هذه عطي سوفاسكو نفس سي لا سيتوياسيون هكا داخل المرتن وداك بطرحه ميرسي ثم قرنت الدار في حميث الحديث ان شاء الله تلي الحديث قلت في اظن ان عندنا نهضر ان شاء الله في شون ديكسبرتيز انك نسي ساك لي ستاتيو ميرسي ثم قرنت الدولة تين هنا ان شاء الله الدار الدولة تين هنا دونك تين هنا كيميني جو تيارين ما اسادير سي كي يو جيز من هذه وين تفرات اللي حالك عند ثلاثه رفعت من البزن لقبين La seule solution, merci Farhat, pardon, la seule solution pour la GSK, c'est un خدمة pouce de pouce. Atna ou interbah tagina ou la qara tnjat ghaliya, ou la qara ras nserah,
الى قدر لي زونسيان جوغ بيان سور اخام دا خام نون تكون ويكس النخام ماكي في لنا تكون وي سي عمر مش حال هي تكون وي زمان نتعم اثعمر نساقيا يصار تكون وي كان يكز من مد موبيليزي مونتر فو تكون يكز من اد وزالي سو يوني اونتر فو نكون يس لي سي بورتور اكن من سمدنا ان دو كل سفيرون ان دو سيدون الى قلت انت جرات غليت الى الى قرا اسنف كفو سي ويغيا اتوين الوسيف لجياس كاس قسمي دلال على الساقية جامي ثغالية جامي صوحة على ديفيزيون دو الساقة ثلاثة التوالي ذا اشتاقي بغا نتخدم من أبوان بضون لي جوار ترون أكم بوعالية يبضي ترو داخل الستاد أبخي الماتشنين صورة ذا قد تزرد باللي سعنا كومبلو ديغيار دونك اديني الفوس دوك فوس كل ما نكونش لي سيبورتور اما لي زونسيان جوغ اخام دا خامنون تكون ويش يسنو خامكي تكون يغزان داشي قلق ويش يسني سيرو تنيام حياه الحو ثان ميرسنون ميرسي بوكو ثان ميرسي ماتين هنا مثل ضيفنا الزويل تاكي ان شاء الله تلاقي دولين اديتون ايوا كان انسقرضش اول افتر بات من المزيان القبيل دونك كريم دهام شيني ذا شو السؤال سيفرات إلى حالة كي ترفعت الله جيس كاد على المصير تغري على تصعدل سيكيم سريد تلميرتك فرحات تلميرتك إن فيكيونة جنينة الحرمة ديدنا كيدنا صافي بليزير شانو نروشي دترا فيك سو كي وان كري لستوار دولا جيس كا من نمبر تيتر دقنسن دونك جو روماج دكمال دوش العمارة اندو كان ديولينك دا جيدنا Nikini Vagadou, alors aussi, et j'insiste aussi sur l'action que normalement les anciens joueurs de la GSK doivent mener pour récupérer la GSK, qui j'aimerais bien les voir unis un petit peu à Denis Mechamen, le comité de sauvegarde, Madagil Tchifem, Anida y avait tous les anciens, pratiquement tous les anciens de la GSK, Anida, ils étaient bien sûr portés par. Tous les supporters de la GSK d'Amelen. Donc, on aurait aimé vraiment revoir ces images. Anida, vraiment, venant de Blik, la GSK, la GSK. Ça ne veut pas dire que les gens qui ont été en train de se on aimerait bien les voir mieux investir un petit peu, par exemple, de Kamel et les autres aussi, qu'on ne va pas citer leur nom. On aimerait bien être Adeline en avant par rapport à ça, avec Jenis Misenet, les quelques événements de prestige les supporters de la GSK n'adhèrent pas à ça. Je sais bien de quoi je parle, je crois que même les supporters savent de quoi je parle, de ces événements de prestige. Mais qu'à dire, tous les supporters de la GSK exigent de l'augmentation du capital. La Société nationale n'a jamais été une solution pour les autres clubs. Et d'ailleurs, et pourquoi juste la GSK qui va pouvoir bénéficier d'une société nationale et pourquoi pas les autres clubs? Parce que faire Madagascar, il n'a pas Madagascar à quitter. Donc, il faut que tous les clubs du Mauritanie aient une chérie catalane. Je ne pense pas que certains vont accepter. Les mêmes chéries, ils ont même souhaité de se débarrasser de cette chérie catalane, à l'exemple des supporters du Mouloudia, l'MCA d'Alger. Donc, il y a un consultant, et même tous ces chéricains, les Ouattaniens, des personnes qui sont vraiment contre la GSK, mais alors là, parce qu'ils ont tellement travaillé pour casser la GSK, Gosmig, le Mahcherif Hanachir, Gosmig, le Mahcherif Mellal, les Kouba, et Sherif Mellal, et la GSK. Donc, il y avait M. Mazoro, les supporters sont divisés, qui n'adhère pas à cette idée. Je pense que la majorité, 99% des supporters de la GSK, de Mellen, ils sont tous unis. Il n'y a qu'à voir le résultat, le nombre de supporters qui sont dans le stade, à n'importe quel match, les gardiens sont vides. لكن كانت كوميش نيغل انا كنيغ الفيراج ميم وي غادني غنظرم كيف مثلا اي سون ديفيزي غون دي نورن دون ان ستاد جوك سمكتيتي ماذاك لا خنشلان يعني دا انه انا كنيغ شلف انا نعم كونتر شلف غير ديزاين
Voilà, on a mis des gens de la ceinture. C'est une honte, vraiment, c'est une honte. La commission guinéenne, il est chimé qu'à guinéenne, il m'a dit qu'il y a des gmats, des zahal stade de l'arnath, ou qu'il y a des zanouk dinama, des moulins, il y a des nexibita, ou zmernera, à ce qu'il y a des gens qui ont le match. Même Gounanida, la police, elle les a séparés, jamais de drap. Nous connaissons les fêtes, Gzikinia, à part les dernières années, les machines, les machines, les supporters, Ayan, notre honneur à le stade parce que c'est surtout la sécurité. Mais maintenant, on garde toujours dans le souvenir de Glenna les trois dernières années. Il garde le Kaginanida, le stade, il était archi comble. Les familles à l'intérieur du stade, il y avait un spectacle, il y avait un engouement terrible. Il y a même le nombre de supporters qui allaient voir le stade qui était à l'intérieur, tellement il n'y avait pas de place. Donc, moi, je le dis à Guinée, Hadrath, parce que Madagla, Saldam, c'est la deuxième division, je ne parle pas d'une menace physique, mais de l'histoire sombre. Madagla, il va s'écrire dans ce sens. Alors, il y a des choses qui sont les choses qui sont les choses. Mais on connaissait même les joueurs de la direction Guinée. Mais les joueurs de la direction Guinée, les joueurs. La direction à Guinée, c'est comme je t'ai dit, mais c'est que ça a la direction pour la destruction de la GSK. Donc, c'est les supporters, Hadrat, et les joueurs aussi. Voilà. À te consacrer, ça a été fait pour l'occasion à Guinée. En même temps, je dirais aussi merci aussi à Chérif Mlel qui a fait un travail extraordinaire, bien sûr, avec l'aide de Mouradete Abdelmalek cette semaine. Anida, il avait expliqué pratiquement tous les problèmes. Il a expliqué aussi tout ce qu'il faut pour que les supporters puissent savoir ce qui s'est passé avant et pendant sa direction. Et en même temps, Seguida, Anioli Dirna, il a aussi expliqué. Donc, je pense que Chérif Mlel, il a fait le tour. Donc, c'est un Atek Saha. Chérif Mlel aussi, je pense qu'il va, il va opter pour un travail professionnel, un travail bien canalisé pour s'exprimer dans le futur. Ten Mefnou. المرثي كي كريم المرثي كي مخلاضي يدنا السكين والسريدي وكنا أدري بوندير يستقسين نايستقسين ينفرشن داون انترفاث من المزيان اللقفير يقولت أسن كاول انتقارا يمسو الحاج ناس سعيد وكنا دي ساعتي ثغلينيس ينفرشن انترفاث مجيس كنا يوقعي زمنا ديوين في فلاث إلي حالي كي اندر ثلاث أربعة كنا فرحث بان كدينيغ في لزنسين جوور سنيني لي زونسيان جوور زمر ما تكشم دي ليستوار دو فوا زمر ما ترفد من لا جياسكا دو فوا ترفدم تو طونك جوور ساكي لا قاس ترفدم او طونك اونسيان جوور كوني نفغاتي ذا لي دور نكوني او طونك سيبورتور اقلا فيرون دونك الا قرات الجمله جياسكا هيا زراغ بلي لي زونسيان جوور لا ماجوريتي دونسيان جوور نا 100% لي زونسيان جوور لكن ملان هذا ضراف لي جوور كابيل ضراف لي سن مليح مليح لا فالور لا جيسكا باسكو اش نديرس دونك سالينيا سالينيا ان شاء الله استرفزم بور اون دوزيام فوا اتكشم دي ليستوار دونك تجاتا لا جيسكا واسن نو ان ابيل لي سوبورتور سالينيا غوروث غوروث اكون كلخن parce que c'est la propagande avec leur page en d'Saouzon au lieu de parler sur la gestion au lieu de parler avec des arguments au lieu afqnan el ghashir swayn fan swayn ilan nous nous dans des choses dans des accusations graves en d'Saouzon khan chef mellal il a séparé les supporters il qu'a dit ira c'est bien chef mellal est fidi khchem souvar nous sert au virage à les tribunes chef mellal il zrab li il n'a jamais fait la différence entre les supporters de la GSK parce qu'ils ont dit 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 qu'ils ont dit
دونك يسمى سن غروث غروث تكون كي الخنف وش ذك فوس شريف ملال سي لسيو البريزيدون يروحن ارتي بازا يروح الوهران يروح الخنشله يروح ريتارغي ريشاوي يروح ان بو بارتو دي لا كابي دي لالجيري ان دال لنا كل زامور لاجياسكا وي دي شدن لاجياسكا شريف ملال سي لو سول بريزيدون يدي يساويين اي جي اس ام بي يدي يساويني لمو بيعرضني دار في زي وزو اتشانا كني من سياد طابل باش ادي سدوكي ثيروان القبايل باش ادي سدوكي لي طاروا كلوب كي ريبريزونت لا ريجيون باش ادي سدوكي لي طاروا كلوب كيون باريسك كيون لي ميم فالور تقبايليت دونك يا زعما الناس كيا كيرن د اللعيبه ذو نتاكوا ضرار ربي كيرن د اللعيبه ذا كوز دور زانتيري بيرسونيل ا كوز وزري غارة أسكو وزري غارة شوي لبيوتنسن كيرن داد سمسخنا رقاز كيرن داد هروينا كل طرف كي اي تي في كيرن داد أذ سمسخنا ينزديغن نكسنين ينزديغن جامع ذي مساق نوك ايه مثلا أفوس ذي كفوس أسنين ايه لسيبورتور لاجي أسكا شريف شريف ملال شريف ملال إن جامي سيباري لسيبورتور كونترير شريف ملال يتحويس تذو كليا شريف ملال يتحويس لهنا شريف ملال يبغى دياوي ان بلوس اما الى جياسكا اما الى ريجيون شريف ملال ذلعب ذيك حمين لي دونتيتي نس فزرا مقبل لي ياسين تمور ثاكين ذلي دونتيتي كابي بربر فزرا مقبل لي وين يحمين ثقفايليت ذوين يحمينا كايس وين يحمين ثقفايليت سي اوتوماتيكمون يحمي ثمورتنا الجزائر شريف ملال فيان دون فامي ريفوليسيونير دونك نكوني نتابع كانين ياخذ جاني جدودنا دونك شاكيون يزرى هذا شو ثني جدود الشاكيون يزرى هذا شي راه يخدم دونك الساكيات مثلا تزرى ماكسيك ولا ديفيرونس اونتا شريف ملال الى الديريكسيون اكتويال ذايز مرا دينيا افوس ذك فوس ان شاء الله اني يثير قازن ذويذو انت كاير افوس افلاجي اسكايكي باسكو لاجي اسكايكي ذنيف ذي حرمه ذي العز ذي القدر با سولمون لو فوتبول دونك هي مثلا يون مث جيز دي مث الحاج ويلا قرا ويلا قرا دي في كافوس ديكس مرثيك ثم قران تما سوي الحاج ثم مرثيك مثل هذه يدنا وي مراد وي جوست اكتسار سمح لي اكزم عاك اول اكتسار سنسوي بونت كنسل وقفي وكان دار خجمت يوث مثلا كي ولا هنا قد شمنا ساكن دافولي ثربات لاجياسكا وتسوق ناري مانسن يون محمد دو سينيور ثان مرتيك ثان مرتيك لقد شفت خدمه هذاك الشينيا يون حسن بن مغلط حسن بن مغلط كتاون ثربات لاجياسكا البوليس يحزن ولا نسى اللي حنا كيف تاك لاجياسكا نتصور سلام بن قران الا كما رشيد خلاص عند سلام في بلاصه طاس طاس مراد قرداد وقال لي قد شمت ساولن هنا ساكن دافوز بام قران ثربات لاجياس كذا اي سمح الله فرحه في الساق ديال الشباب سمحي كان جوستمون جو بروفيت لوكازيون جو باس ان غران بونجور ان غران بونجور اي محمد يدو اي دار رشيد خلاص دا حسن بالملاط اي وذاك يخدمن دونك افوس ديك فوس تاعكم تزينه تفسوس ثمرتك يا والحاج ثمرتك يا مراد هذا سن تجميل ثم قران ثم قلت السويد على المسحف الناصرين دي توالين دونك كنو دي تبع لو انا كي ان شاء الله تليف دول تياني ندنا ود اوتر سوجي اساكي نهضر دا فلاسوسيتي ناسيونال نهضر دا فلاسوسيون غلق اتيلي نهضر شويه فين كيدارون خام انترفاس لا جيسكا خاصه كون نولي كان لي شونتيون كي كلان داك اللي مدبر نظيم ميورا نقدم من ذوك تاع حمل ولا بلي لا سوسيتي ناسيونال كو زمال لا اون كان كاتيلي لا سوليسيون اي ويا لا ماجوريتي فارجن n'y adhère pas. Donc, nous connaissons Adnoual, nous devons faire un nouveau sujet, un des cartes, après le bac, après le bac, nous allons en l'accueil. Merci, nous allons en l'accueil.